onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eje n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eje n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ebago tebango yose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra koba tukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri w'eleso
Seseni. Chigosori inegati bobundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima na bono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero koyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egie Soko TV oboroso ogwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Eliesa Suarez ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwotera litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tuchukumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Je,
Una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikyagire Nsoko TV twachira gutuligesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwalero. Oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinchira kyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye oregekoro kyomugusi. Wetero murobiryo bwigekoro gyeito. Hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabanye nabanyika. Iligo kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera litsuko rya misi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Yegoro yeito imeye Nsoko. Nsoko. Yegoro yeito imeye Nsoko. Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero. Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Bwigeta sembia Nsoko TV mambia bono no gusaba kwena kwaninga kwabo kiribya wachakiro kearia asemero bya wiritko litkoria letukoryoka nga eti gatano litkoria ijuma ndo chibego chitariki nchigendete kumyoka litkoria lero ni gochire isano na isato date 8 manchi tomurigeria nando sia solid skeli ni maitene miribiri mengo bwate na rurura sega siae wakwenda nyumba chikunyara kagotumoka na boigoni maitinga nare ugasaine horegari mugenderete gwikirana asemero muyae ina chikunyara kagwikirania litko haboroke baitasi skuru mugenderete kwega saa 6 muya kabiri muna ya chaka kwene kyabone bintu byonsi ko bibeka muri boronge ko no manchi tomurigiria chinga kimne chiga boigo ne chinga kichicho gosegeta na togoteba ngaboka nando chaka gukobekemero biriago bunigane irio nyare ko gwikirania ganga ya gasubuguma bwage kyagararinde twatebe tu mwako yokera litko wabokire wikatunyara ko konyoria nga ikerania eganga yago asogweto maigo nga ndo cia sore mambia bono nande ninga kiende nandi yogo chaka gwetuma etunyare to gwikirania emerobiri itoko no manchi to muri gachiga kibune chiga nigo nane ngukwarigania somorobiri Nsoko bwakire aigani gotukunya tugusanga twatebania twasemania segeta sengi tuge Nsoko TV na ibuno mugusi twakwalibaga kwanyara gukwena na ekerengero kyago ikikunyara gekuigwekana nekerengero kyago manchi to murigeria na bogo chagwa kesimi twanyara to kuigwana na bego kwanyara ko gutuma ekerengero kyago sorwa karoga cinema studio 07886
6663 078 marakabere 6 maragatano na trineri namba yomoero kwanyara kugusangana itwe ase mtandao yaitu ya kirero mune mambia bono no teraso mtandao yaitu Facebook live mune Nsoko TV nero borusubu mogusi weka sense media kurukwanga YouTube nara kwanyara kugutubwatia kwarigerie mirubire itiri kwanyara gokwegokya kwasangana itwe mambia bono korero manchito muligira chika kimwe chiga nani ngo kunyolinga somtanda ito Facebook noto live na Nsoko TV na boko bekorwa karago se ekerengero kyago oika sense media kurukwanga WhatsApp na rongo bekore ekerengero kyago butambe twanyara tokogesoma igonge mambia bono anatora tumurwa karago se jumbe yago tukwaniga igasi namba ito studio na begasi mtandao yite tunyare togusanga tobatebanga it's a freestyle Friday announce ya sole kabe free gomanye ngali tukoline neritko yogotwara chinguru tunya tugusiga tarant swasi ikendi kore ndiga igando che eno kumochera gotebanga tebya chwe tebanga tapia chwara asamatanga nigo ebwate empty promise nigo empty promises titarite koba ekego chekenene asamatanga onye tokonyara gokonye nkai bwato bokongu mbuyo ikerani pigose onye tokonyara gokonya okire pio mwanchito murgiria litskoria ni maitase chinsingogo chito chiagusi tiantebe chisemo chenyamira chisemo chiagusi no inando sia sumusia konyanga litskoria lero ne litkolirio kobainia abanchu baitu bali banyate bagusiria magima bakolene kwanyoranga narogo chaneira yae neire yukonyoranga tirigo chikunyara kego ikirana nero yo minto ena kumochera tebiringa tapia chwara mwanchito murgiria tigato chitige ngabego Joseph Choya bateba kurwa ai nikaragua Nsoko TV bwakire na mtebiga gunga ichwea ngabego kera ndeni seke yo musoribe sote bai kasen abo torusi aguna Nsoko TV to baisigo kuna remote pia sande sana ena kumachera na oteba good morning Nsoko nyasayo nganche na relit kolinde kura isebani boda kuganiria Boda Hira Academy happy Sabbath day preparation ahead bantu bachakire kuyaniga ni magwe sabato babegetomokia sana na bagatabatia bidii vekomokia asama somo na libo gimabura bya asama tukabusyo nganti teringane iliano kumochera sana utamba gotebanga aboro kiwa wansi barase skuru babe komokia sama somo kera babe kira mukia sama somo maite ebinte bigoncholera no bigmagoncholera utamba gotebanga vekomokia sama somo na libo gimabura obuya asama tukabusyo asante sana eno kumachera gusugutunyo 90 bina mwanya bantu ndio bnabantaba nene twabeka balindo mukyoyo nabego kera ndeni sekyo musuriwe swate ba watching live Corona Kuru City Salams Club asante sana Jeria Kerbo happy preparation day korungwamba manamba Byron Kingdom wekakanyimbo SDA Church na bana baitu Mazdiga na Macdotak outebana all brethren batwale litskoligia yokuyarigania guchie ase sabato enchenu asante sana Linet Cherono nera gotebanga following kurekerenyo Nyamira na bego Fred Moga goteba komo kura St Peters nyakenyo Miss Dicol Fred Moga muturi no mongnoe Ruth mora Fred Moga tokwani Ruth na bego Krandisa goteba Nsoko bwakire ene ya momra butambe na bego tebanga good morning Kirandense ke omusorbe sukura na Kuru City Salams Club wikaga chuba sobo tebanga watching live mbaka omoirio wumurubirio Jonathan Matuku nera teba Bwana Yesu asifiwe sana omokolera Jonathan kurwa Nyamanengo Kembu best ndani hadi mwisho kabisa asante sana Honorable Fonfence Mokamba Eben Killer tebanga pain killer kurwa Kiamatongo Hills Bokeira ward wakiribia no Mokeira omongaini Edward Keoro gorona teta bakira bonspina bangaini na nonkwaniria abantu babokira gago Ikematongo onkwani no na abantu bamatongo gali bateitwa bakwaniri nabigo eno kumakoli atebe na kumakoli kurwa Musaraba town well represented bana baske baso kurwa Doha Katari weekend Nsoko TV atebanga pamoja mbako mwerio ikiarambege taka nyangena nera oteba ikiarambege taka kurwa na kururongai na Faka Estate no arimi yomurubira atebanga tuned in bakomwero Kristo batandi atebanga good morning bwakire watching live kura Burangi Kinyambi no mongino Lydia Kerbo abana shira matyangi moranga mikae mamu mwabo nawe gatatu mwabo moranga ateba bakomwero womurubiro nandi mutwaliri tukoligia na Kristo batandi otwaliri tukoligia nandi ya maseseni Robin Nyambinya ateba kurwa
charachani bokiete biapi negatia bari bagendete gutuma urwakara baguse ujumbe yabo ase namba ityo studio mambi yabo nayo mwanchito muri genda gotebinga namba ityo studio ningeri 07886663 078 marakabere 6 maragatano na 39 namba yomwere nabo kunyara ko gusangana intwe mambi yabono otatebinga na giyo tubwatete ko rugasenga yiye emambi yabono ri tunyare to gusangana emambi yabono babiga somtana ito Facebook na otebinga nabo gwikoro onyare ko gusangana intwe noto live YouTube noto live sangana into tebinga ngakikwabokire eri tumanyerende ngakito gosuka mutuma njito murigera wega sense ya WhatsApp na oteibo tambekero bwate chingaki nabo kubwataga clip kagoiga in 30 seconds kwanya go kukwana na into cha seta sengito tonya to kuigwalio giria tote bangalio giria go manchito murigera na totaito tegwatsigita sengito yen Soka TV. Good morning Diana na Innocent, good morning. Krandeni seke omo soribuge sukora na Kuru City Salam scrap kugachiba sobo ateba ensoko bwakire ene aito eye neyamo Joseph Mogendi nera ateba no ali meyo morobiro mpaka omwero Josephat Egechondo nera ateba no ali meyo morobiro ensoko bwakire mpaka omwero nega ateba nga hey ensoko bwakire bya tararikirie tarakintiga na muriya gataligiti autebanga shikamo ensoko bwakire bya abiganda swa sense media WhatsApp na rondole ngangu bwakire naitwe edio tunyare tugusegetani mambi ya bono ngoche professional tailor Jeremiah Manyara Ondeli korwa Kisi Tailoring Shop Madaraka Market tumaitaja somo chubo songo twate chinsemo chiria konyoranga abantu baitongo sona bali chianga chingia sana na ndoteberera korwa nga professional tailor titachara ndetre ya mogaiga akorokonga Jeremiah Manyara nande tebire korwa chisemo chatika market na inche nondi meyo morobiro mbako moyo. Asante sana nabego good morning gaiga nere bosire korwa chisemo chiria chatika ateba nere no ali meyo morobiro mbako moyo. Lawrence korwa chisemo chia maseno ateba good morning Diana, good morning to you Lawrence antebinga no ali meyo morobiro mbako moyo kwaneria barali bonse nabego fan sponsor PBN Soko TV. Faith kurasi semo chanya ntaro nera gontebinga no ali miyo morobiro mbaka omwero waigo Peterson mobisa kurasi semo chiria chekerenyo nera gontebinga no ali ime yo morobiro nsoko wakire negatia bali bagenda to tumomoro chumbe chabo mwajito murigere kolente yana somana nde ya mogaiga ensoko na yemo Diana Ndemo na Innocent Onyango bana basketball sokora Doha Qatar Seitonya Masibi pamoja na Dodi Lawrence Kekonge Mam Josephine Kekonge Joshua Mbiyatirimba Kevason Kirwanda Best Ramoki Sheila Kemto Salomo Nyoni Rogers Nyariki Antoine Gori Amona mashabiki wa PMN Soko TV nande bataiba so imeyo morobira soko wakire Kora St Peters Nyakenyo Mise Miss Record Fred Moga Moturi no monginone Ruth Moga David Matata Richard Kwamesa Omotia Tai Shotman omwana bwomongina madam yechenguro ochoke gesicha omolembenya sani bonspia tebanga basomi omobiro nande batwali tukuriya. Asante sana manchito murigira egatia bari bagenda tusangana into somorobira nsoko bwakire emambi ya bono igongana ina bakogenda kubekorwa kara usujumbe yago ikwanyara ko gutukwanye emambi ya bono gwatenga ngayo gutorigereria kurwa Rwase County kiore mambi ya bono na nenga ki otaito sangena into cia sigita sengitu ya Soko TV tote banga kero mondana ko beka kamaki karika etikierie ena gukina igonga mambi ya bono manchito murigeria chengoro kwa Diana Ndemo tugenda to sangana ya somorobiria Soko bwakire taitenda kwarigania sensemo ya maya tunyare to kumanyanga na riagende to kwane kiwoikira boni gakurwa chinsemo au maisko yagusi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute.
Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Murigeria asentune ya kabire nenta itenda kumanye gati yari agendete kwene kiwokura chinsemo kuri ne butameni gotogote bukuru ase county yitu ya Kisii ne county ya Mira no tuguchakira twara kumanye ngana yari agendete kwene kiwa kuri ase myeru bitu wika chiavisi tuguchaka bene asegetuye serikali yanene gosaba abasaye baswe asiti skuru cyo bundi gosikoro kwa activates erikonyora obumanyi nigo gosaba kwa ruro koigo uchiase county ya Mira Sitarian Soko TV yabeteke gukora wikanyamira National Polytechnic asibatebete bune serikali nigo yakeri chibesi cyaboro kiwa goswa asiti skuru cyo bundi kinga cyaboro kiwa babodi uko ene cyabunangwe soyan bari nekisemecho banyari bakwenyorera emirimo emiya wanchito murgira noro baturabetero kwarigana no musakito turanyora centra yobekirano Nige segete ntindi yagenderere kobekwa gocha sabasae na mwana wase county ya Nyamira nekingangu erike bare na weso yase chikosi cyo Burundi asijiskuru imeye county ya Nyamira ekero umuroberio bukorikia haborokiwa ongere se chinsemo chiskuru cyo Burundi nigo ase skuru ya Nyamira National Polytechnic yagenderere no muroberio yu bukorikia aborokiwa baya Samuel Tango kwa Mukaya nchini mwalimu kwa building as department ya building and civil engineering na wewe in the head of section of masonry wana nchengo aja basaye baito bago balisiko bali batara join yandi bache batujoiniga esenye gitibasi cyama ko isikana kibwate kibesa abantu abange bakuri kibesa sikitaito. Anaitwa Wesley Koech. I'm the deputy principal in charge of administration. We are proud to be part of the TVET sector, and we are also proud that the government is really supporting the TVET in the sense that our youths are being equipped with skills that they are able to use in the field, unlike previously before, where we used to have a lot of knowledge which was theoretical, that was given to the learners. But as we talk today,
we have a lot of emphasis on practical skills, where the learners are able to get the skills and use it to earn a living. Kurengana n'obuteneri bwa skuru ya Nyamira National Polytechnic nigobereire obuya bwa serikali enene yabekire gosira chikosi cy'obubundi hanene mono maega yogokianania school fees goika ekerengo gya 67,000 ase module asebege serikali kurwesiro yechibesa chero ncha ERB egento kyagendereire kworobya ogosomi ase chikosi cy'obubundi korona kale kare funde ko takumanya ya manyire ga soko na ikire myaka misi montago setie nyumba ko tume besumani ko kwano ko lakini akarogo cha school ni yake au pana kwa kweli skills mapema omanya ande tota yabo sino bundi kwali kwega montali ora kwa SBP ya kwa le practice na libo SBP ya. Many of the learners were not able to meet the cost, but with the government coming in to revise the fee structure, we now have a fee structure which has been made such that the parents can afford. The fee has been reduced to 67,000 per module. That translates to 22,000 shillings per term. And out of this, the students are eligible for HELB loan. Asensemo yaborokiwa abo basoire ase chiskuru cy'obubundi anemono ase skuru ya Nyamira National Polytechnic abo bagokora ikosi ya ICT nabage kosi yestima nigobereire obuya bororo ase chikosi cy'obubundi anemono aso kweri kabene kereba rure ase chiskuru cy'TVET bano nanje naligere tikana renge kurunso bwana nadigeti skuru yani ani nibna lenge na gona to kora magana kawayan nanji to kora sana ka se wana nga sai kana ko form 4 nga warwani en to kora tianche ko de course electrical and electronics engineering asengi nje bone ke ka sia magoko nere bwate e market bona ko sia kubona ka kuli uno mwalimu akanya at the end of the month bona konya wasno monto ko teka se ya magoko konyo nyole business geta sigete kana ba kwa mwa go le business kanda to anya kama ito sama access lisi bente bintu bya kwani nyona ba kwa ndo connect yo monto morose asengi njona wa the skills ya Nyamira National Polytechnic ekerubogie tai so nchina chiko teke ekosi ya ICT so nache esengi nchona eyarenge career subject yani ngamu awocha se school we asengi nchona igerereti ingarura mbabwate chi computer Steven Nyarike Mone Ensoko TV Nyamira National Polytechnic county ya Nyamira Mwanjito Murigeria Poigo Chinga Kiabarai bagendete ko moengoro masenete wi county ya Kisii Muskeri cha Jonyonga asogusira kwae ngina litukori igoro nigo mukonyi bumuraibe kiama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i raita baraibande gutalira inka yo museneto yo asechinse mu cha utawala imyo mu cyo Nairobi asegatie yabaraya ubanya tibagotebanga umuski Fred Matiang'i nabakunyara ka kuirensia Kenya ale onyengiria ra choru osichinga kiarabe ka go choru buno murai wense Mwanjito Murigeria turatiga chinkwana cha barayabo. Celebrate her life, celebrate the work that she has done in raising you and many others, and the contribution she has made to this society. Pili, I have delivered the condolences and the regards from my colleagues, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. And most importantly, as I told you, and I have delivered condolences from retired President Uhuru Kenyatta. And I will always follow the way you guide me. Mondotai and say you will never ever be good enough. Kugambira abantu n'ikisemi cyaye bweka. Abahamura abaminto n'abasubati aba nabuto karansara barabweka babo Gloria n'ababoli inunga kimoroje. Aherieta. Ngai birundu agenda birundu. Na Montebinga please let us be decent people to what to anchane to sikane
bogambi mbuyo bokoras forever bogocha na ndi bwagenda ndobase gwata na chingoma kuzuji kuita abantu baminto ngano bogambi bokogara. Because I am aware of it, the effort you have made and you continue to make to ensure that you, as the leader of the community now, that in our community, irrespective of political views that people have, that we maintain peace, we maintain decorum, and we maintain what yabaka amaskani. Ndo kwayirelia unariro bali ateba inchungora igo tukworokereri inchireneye onyorine onye omuntu gambe nseye ogwatura maisa morore mugaso moyo nere nanchi na chorire ayeningu ngayo ukana yani mwairwe gente kisera yani moko yuno ni chisanyi ibere sikulia sanse mwako tema ngamoyo igari igo mogusio yese kwabeta onye nkwana ko ontegerera rero ontegerere nondo manyete chire ekona gete gendo munyinkurikurwo moiraniga. So we celebrate her, Mheshimiwa, and we will stand with you during this very difficult time. So pole sana, and we will walk with you during this journey. Nyonka is a good friend. I also lost my uncle because I became a partial orphan mapema kidogo. I lost my dad when I was in school, and we were burying him last year. And I was happy that my leader, Daktari, and Onyonka came all the way to comfort me. So pia tutasimama na wewe. Manchito Morigeria na intubine gitasengia Soko TV nigotoko na nengore tugucia se amate yaye na wige mo seneto itubie county ya Kisii muske seneto Nyonka Soko musiria mamo mwabo Teresa Furende tugosuka mutwe egatia bamenyi bense mu yebunge West Mugrango Nyamira nigo bagokeire siro yo mabunge Steven Mogaka asokwa gacha skuru asokobeka ebirama byekerero no kubeka chitairi ase chibaranda bagokwana ne skuru yo boroso ya Nyamira nabayigoneria ya kibirigo nigo bagokiro kwagachwa na kuonekia buna chiskuru icho nchikwegenderia nabayigatie ya magacha yo yechiabisi yechiskuru nenchirayemo yo kolento boroso as chiskuru yo Manchito Morigeria toraligatia ya bete gakwenekiwa Maiga yejiskuru ao bunge ya West Mugrango imeya Nyamira koba senchira herembe aseke getambe nigo abamenyi bejiskuru ao imeye bunge yubeso kirie ako keregetambo kiro ky'umujumbo West Mugrango muske Steven Mogaka asogo sira magacho ao sogo chenchia ibirama nabo yokobeka chitairinse murenjere yemo yo kweneki ngabo ko bagosoma nkonyara ko bare bakwetanga kurwasa mangana ya were chinda ase skuru yoboroso ya kebirigo nigo muchengo bo hasegati y'abamenyi bereire okini wabo ikiranu we skuru yo kemagacho skuru ya kebirigo SDF primary school akara umweshimiwa kanyata iro bugambi ebirasi ebinde mbya bwate furo ebirasi binda amabati niga arenga amagotu abana bare kwa bagutwerwa akara umweshimiwa ataka beko kwa kuwa egaiga akaroshi skuru akarekora nomination akayake plus ibya sinimbi bya momogata akabiyake plaster ebindi akabeke floor akabeka baka gitile akamekuimo akabeka baka mabati bono niga abana bagogete mono abalimi bagogete mono mpaka community ya Kebirigo ekenyobye ko kusongonga yokene omogoko mono ekiara abana bono bari very compatible bagosoma bya none secondary ituga na trozo kibinto ntomutagete bono senge tore primary gatero to konere primary umuchumbo toire bintu bitarengega abana che mabati yalenga magotu baruche tibonzi pia kabeka manya akabeka tayari abana chinda chibaria agatawe skuru ye nera ekobe modern school bona karate na modern school nto ko mwanta tucha omo chumbe tucha bwana mna ichoma yana ikina rumo chumba ni alaba bakora
kebirige yeti yarenge gabneriga abarai barare iroro lakini yabeire tofauti wano tindo chinki abantu barateberenga one time pero moko ligo choko bokoko obisine igo ira ibe tare ngororo na pero moko ligo jora chisore chiroro biya kabisa abana baite bari biya kabisa na abana no bagosoma chinda nchiri abana omwana gagosobeke gekoro tari umenya sawo chiskuru biya kabisa Barbare ne skuru yoboroso ya Kibirigo ne skuru ya secondary ya Kibirigo eyo goikabone iga setaro ya Nsoko TV nigo yabekirwe chikapros egento kyagerire kobeke skuru yibosio ase skuru ya kinetiwe goika ekerengo gya C1 tikeno mugakara ya Kibirigo naende n'umutureti bwa yongo ketesane karonko nyoranga mutumbo itonara otoroseri mai gatiobikie okikogenda pure secondary muinaria ni gatorosereti nkentingu gatimangana mange nagotire gukibona ngoteba ng'umuchumbe one tutam ase skuru yoboroso ya Nyamira yuegendrete kwagachwe goroba yuere gatigati yomochi onyamira niga bamenyi ibereire obuya bwabekirwe no mujumbe Steven Mogaka anemono obuya bwokubwaterana hagati ya serikali yaye ne serikali yomoske William Ruto kwene kinga magacho gatigati yomochi onyamira babara senjirengia ase aborokiwa yetangoro kwa Jackson Ochari yoyo mugwa bakachi banyamira yonko we school we kulukwa Nyamira DP Primary School Comprehensive School school we yo mochumbe na begete chitairi ebirasi 8 school we yo mochumbe na ruseti ebirasi 5 kubeka mabati akanyora bado tara ikirania na tagete school ye bwata abana ange 1000 na igenta akora na ataguri byasi bindi bya ngororo akabeke koroba iri chikoroba inya kurunse pake koroba ya kabere yere biras koroba ya gati yego chakoba entokoro kanga erab eya igoro yere repre Steven Nyarike Munde Nsoko TV county ya Nyamira Mwanjito murigerea tutigatase county Nyamira bono nigera chikonyora bakoreria baya ba Public Service Board hoika omwerio bumutinyoyo no mugavana bwe county ya Nyamira Moske Amos Nyaribo nigararirie ayo engakioroboti kurwase kiombe gia etwe emeremo yo kolingolia balia baganitie emereme yo kiombe yekoragwa na Edwin Makori kwene kebana yabeire gegwekirana There iga mbwate election committee na appointed meeting ibere yaadire koligeri asichi application chia bantu batete koba chairman board member ne secretary ya Public Service Board bangera abantu batatu asobo chairman wa Public Service Board abu lichikorigo ntebinchoro yomo nande bangera abantu 6 as members of Public Service Board na lichikorigo ntebinchoro 5 bangere abantu babere for the position of secretary nande lichikorigo ntebia nchoro yomo yonko ba grambi yamono asega asiba korre nkongo ekiara ba applicant na banga barenge na endanga bonsi bare qualified igoto wapa intito regional balance kia qualification of course imba nkorange non interview yo bare qualified three regional balance and other special skills and so we appoint your members have now appointed in Kobakiram Biamono as a Gasian Kongumu according, and I trust in you. Your Ninko Regasia recommendation in Muangade, Nanjanko appointment, the Mewich County Assembly for approval. Biamono. The selection panel was able to shortlist 7 members for the position of chair
and 35 for the position of member, and 7 for the position of secretary that were to be interviewed and be considered for appointment. And Your Excellency, in line with the requirements of the County Governments Act, Section 58A, we submit to you 3 names for the position of chair, 6 names for the position of member, and 2 names for the position of secretary. And from now, in accordance with the law, is you to be able to consider the names that we've been able to provide, that you can actually be able to select one from among those that we've given for chairperson to be appointed as the chair of the County Public Service Board, 5 of the members to the members of the County Public Service Board, and 1 to be the County Secretary and CEO to the County Public Service Board. Manjito Mulgeria, Magayo Kobobi CM Tinye Tano ne Moyoka, Mwamsio Moyawe Wodi Kerenya Sense Moyobunga Notu Migrango, Miyamera Zermayo Ngaro, Niga Kwane Ile Gorea Magendero, Yokwaga Chachibara, Hase Wodi Yo, Asense Moyaba Meni, which is Semi Chibogo, Wago Kere, Amagendra Gende, Tequene Kere, Unanko Kiraniade, Ase, Chingakechi, Aveira Visi, Manjito Mulgeria, Tratigera Chinkwana, Chavete Chibokwana Ugoro. Maiga yokoba BC ase keke omo MCA bwe wodi yekerenya se bunge ya North Mogrango me Nyamira moskecheremia unkaro nigo haikiraniri gati ya magendro nene yechipara icho chagendere korosi wase keke kyabeira BC ase taro yensoko TV nigo gati yechipara chagendrete korosi wana gokorerwa mune para ikorwa chisaria junction gochie skuru para ikorwa gesero bweri gochie yuero pare kurweke gogi gochirie chieri echogo ikabonega chigendrete kobachi kobekwa emaram na gokorerwa boikeranu ebareye korukwa gesuro bweri lakini ekorukuru gesuro bweri yagenda baka yuero yebwatete chiwodi bere ere wodi yekerenyo ekabwate ne wodi ya bokeira lakini no mwezi migwoito ekerabe getomoro moyo igabe geteka rubo isangana ende kabwata baka bokeira gasimbuye Goba nindo tenge kure yana no na nyebe tera sarika oseteraye amaendeleo na koroteki na roro ekere bara ya beire bone chirongo anda tole biya abatora bari mu ngomya katore school bwango nigo gati yabamenyi bari bakwana n'ensoko TV bereire nka konye nigo yaberege gasi ngongu hanene mono asobo sombi nabo igoko be gasi ngongu hasabaruire go ikasi nyagitari echibene korere gasi konyara twachandikire pareye unanje ngale ko kandero busi nyomba ginkoreta bwa kubwaiteka lakini boni gaga ngogete ikiagerekero musimu gwairete chikura narorire ne kura yane sinabegete tinabegete bube na gogete nkabugie sirimbi sana amana nande boni gando chene binte binge nkwanda tere go faiteka esauri tubwato mugambinka nando genderire gotokorerega igombi yamano mwishimiwa ibara yabeire ngiya nainda magena yabe gituna aramaya abono nturaira matuko utache bare naende ndoje nayo yakonya bangina paka banda bagotuna njega togoro kwa ongaro ngambi yamano naende mbi yamana asengenje bare yabere for several times itanya korosu wa baringe kurumaega in fact mbatokonya tikende bineine igakoro kweke gogi ebare yerwete korwa igeke gogi ekabrosiwa mpaka esima moino aende gotoko iranerio mwesimi gwito Jeremia Ongaro ngambu ya mono esengenjo gesasobisi emetienye akorire nene lakini toroche emeremo bunagendrete konyakora achiere chisipitiye chiagokorera emeremo gego ika 2027 nabo konyoro emechando tobugate emenga ase ward yagusuire asense moyo mu MCA Jeremia Ongaro nigereire atie magendro aikiraniri inse emetinye meke maiga yogochorwa sobochoryo bokebwa korekana asichi wodi chekerenyo yansi ngona nyamaiya ase korengana nera aikiraniri chipara ibirasi bya ICD nabo igo kongusera abantu amache
Kerenyo ward nero yabo yo moerio pi ase Kenya ngima na kichinga kichinyinge togoteba ng'a nchini ncho omokogoti matiang asinga kichons aiga obokoreri bora aiga ebare yobweri buna bakabatebire nabang'ina naende ntubwate bara ya nyanderema paka Gekendo primary nero igete kubekwa umuchanga morom onyakoba naende nyagusindiru nerebe arie kigogi aiga kwerende mwanche kigogi goro paka moinurie chieri nero ndaye yabeire naende yaerire twakurira bo emirimo yokoreka kera tokogenda nyoen kwerenda aria chisaria ebara yarosi gubuneye nene tego paka nyoena ari wo mwakorio ogoro kwa menya ebara narosirie nkomoroseri nyoe twarenge kominyokani chikura twanachake komoroserie bara ogenda orobono iga ebiragita nobire ari rogoro aria kwende chichuma ebara inkorosi gwere gochakira rocha aria kerokoenda kwerende ekokenda kericho eba chibarango ngopasuande bono igata ekende yonsi ga yebiragita bie county kobe kwa emeremo ase chiwodi nigo boigo ase ewodi ya yekerenyo chipara chanyara ko bachiko igurwanse yo MCA none gati yabamenyi basabire nganire biyachi chitaraikeraniwa chikeraniwo boikeranu kurwa ase para yechisaria yogotoka ase wodi yekerenya ase bunge ya North Mogrango ime county ya Nyamira ingori Patricia TV Peter Nyarike Stephen Embonde Manjito murigeria oyos no murikito Stephen Nyarike Embonde no chemnagende tokoligasia yengia kulende ya mateye ya mokuru ase kinyoro kya mosocho nyambogo sublocation imiasirate mange county Nyamira nigo yasiekeretwe nyomba amonabo amwabo asekeria bagoteba buna tiba maiti gose tiba mutagetie asenkeyo sipora nyangweso gwaro ngagoteba nigo bamoseretie kurwa senyombe yue mambie yo gukira litskolia igoro na kumusiekera kurwa senyombe yo na kulengana na kamati ya Espora nigagoteba buna omongino itari gwikirania egangeria ganiri gwikirania ase amateyo manchito mugiria kolende nigasabire abantu bogwancho kuya nabigo bali bakwegera bwene bwamanya abantu wesokia iribanyale bakumobwatsia anyale gakurwaniria engeria yayo manchito mugiria turanyororo botioro itkolia rero naraire omumuru minto kabire yongete nyumba sinkorara ocha saa 11:45 ontura na muigororo swa nyumba so room yae antebie nyumba yane ntete gosieka sokie bintu bire bya guchiga bagande skuru omumuru yo saa gosokie bintu bya kurwira okora basokie bintu kuri nyumba okora byalenge sitting room era na gochi bedroom omboli ingendo kya gitikarite maiga nasiekire ante binyumba ni ya chitaka nyore room ya marabasi alire burire ekaraki ayengi ategete ki room na marabana ali burinje timete maraba ya saruete bane ta kombuni na maraba yo ale burire bua na kiagara konte ya gusieke nyumba ya yande ni kifungu njase na lengo kali gasi kamati ya makobiara nero yansigane tugocho mujiyo Evante Espora kamati yane ne bwato mumura ali ga neiga mumuro ya disciple togacha ni kamati ni anti yubon tukarora rendo mochinkaroro mumuro yungancherana bano mongina agotebia abantu ati ngocha botuko saa 2 kin saa 2 abotuko kinta meten saa 2 ngocha reidi pingo chamba saa 6 nyumba mongino bona abatu muga kuyona muino oikira bona agoteba ina moitete mumuro ya karwara akenda akamugacha muino ingo ito mwana yate abana bande bakoreki bamotebiri njoko gani kuande bono banserire bontiga bante ina kibandu setise ito bakandeta na boni enjera bagonse abakoreka gani keri bakoreta kondeta kuruse ito nenda bagakore kungirani Sipora na igwete nga musubati otokire tukagenda tukamuya ekogera aba igwaneta muibori na kamati yaye nganda tukamuya kara tu amoye tintu atebete ngangi tu achikumuyeri tukatebita tu mwabo omuntu tokumuirira na kiakororekana igonaaganetie omuntu ora mokonye kendagera kumusubirisianga na bintu binde na gikiagire tuire gitambukiro giokucha gusaba musubati oyo agende atakonye umusigo ye ekogera no litoete ekogera tingucha kurubona ari rogoro kangi chendu gero mungina musibirisianga
bando te yemo te burugire mise itai ga korumune tibando cha gasimege tu chanywari te ye burugire nono mo burugo mutangani mami nto bakunda na sipara no gutakoregas na komotigera abana ba muchanda na gocha chinsa chiera te butuko mu chibuo muntu Mwanchito murigiria tugusuka mutwe aba busaba bulimi aba bukinya na koina ne bimeri byekawa huchia sabalimi ne cooperative society nigo bakureire na gukwanira igori ryebirengo ribigoro eribono rigo chikwenanwa oseri wa tomo chando monene asabalimi gukwana kurwase omugondo ndemo farm nigo aba busabwo babeire bakoba moroberi oyo kurwensemo yebungia tutu chache south nigo baruro kubolya gucha serikali kwene kiabunango kianiri rigori elyo banyare bagokonya abalimi bekeminiekyo giekawa tuko na around 7 varieties. So hizo varieties zetu from the word niliwaambia tunatoa pahali tuko sure mahali tunatoa varieties zetu ni mahali pako certified, hatuna shida yoyote. Tukiweka variety yetu chini kwa mchanga benye nilikuwa nawaelezea, kila seed lazima igerminate, hakuna yenye inakufa, inakaa vizuri, hatuna challenge yoyote tunapata kwa wakati tunapanda hii kahawa yetu. So tunafurahia kwa sababu tulipoanza kupanda hizi variety zetu hakuna yenye otherwise tutaweza sema ime disappoint in whichever way, sababu sina germinate vizuri, ziko very healthy, zinaonekana tu vizuri. Batian inahitaji ukuwe na shamba kubwa sana. Unaweza kuwa na kashamba kadogo upande labda tuseme miti 10, na nilivyoeleza ni kwamba mti moja inatoa 6 to 8 kg, kumaanisha kama uko na miti 10 utakuwa na production mzuri. Napenda county itusaidie kutuunganisha na wanunuzi wa kahawa, miche ya kahawa. Alafu pia ningependa kuwakaribisha sana wakulima waje katika Ndemo Farm Kisii, watutembelee, tuwape mashauri kuhusu Batian. Manake najua ina manufaa mengi na ninaamini kwamba mtanunua Batian na mpande. Panda Batian, pate mazao bora. Asante. Our plans tunataka kuja expand nursery yetu iweze kuwa na miche ya kahawa mingi, angalau iweze kuwafikia wakulima mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Na pia tuko na plan tuweze kuwa na vituo ambavyo vya miche ya kahawa, angalau wakati mkulima anataka kahawa anafikia kahawa, ananunua angalau akaweze kupanda kwa shamba yake. Pia tuko na plan nyingine kufikia wakulima mbalimbali kupitia teknolojia ya kisasa, kama vile tunaweza tumia internet. Wakati tuko na miche tunawaambia wakati tuna miche tunawaambia wanakuja, alafu tunawauzia kwa bei ambayo ni nzuri. Mwanjito murigeria tugendete gusanganae na baigo kumanye gatiari agendete kwene kiwa kurase count au me na experience ya Kenya kurende butame gototibya nigo tugucaga kurwase account iti ya Kisii ni county ya Mira tugendete kumanya ngana ri agendete ko hene kiwa kurino mwanjito murigeria tugukora ni gatiari agendete kwene kiwa nigyo byombe be serikali byabori go kwenekia se tumanjito muriya kusabo kwabira ndarasoma mugano olenge gaiga gotebanga ekanisa ya Free Pentecostal Fellowship of Kenya kubwaterana na Kenya National Human Rights Commission nigo bachakire campaign quest county ndochine county ya Nandi Kericho na Kisumu korario molembe usyo jogochori wo makogocha nilibatebire buna bachikwenekia buna korali baro molembo ichisemo oboschori wo makogocha wotarekerana. Today, we invited the media journalists and social media influencers to train them on conflict-sensitive reporting and prejudice reduction. This training was very important for us as a project in partnership with the media personalities, so that we may
actually discuss on ways on how we can do intervention in peaceful coexistence of the communities and interventions in a way that even when they are doing messaging in terms of broadcasting or communication, mass media communication, that they should do that in a way that is very sensitive and does not incite or escalate conflicts amongst the communities living across the borders of Kericho, Kisumu, and Nandi counties. Today we had a lot to discuss. We had various topics of discussion, and we have agreed eventually that we are going to join hands in messaging communities through our various media houses and through our sensitization forum so that communities may live in peace. Now that we are facing the elections next year, we are here to preach peace, peace, and peace in all the three counties through the media houses, so that we can have a peaceful election come next year. And for us to do this, we need to have them. We need to have a number of meetings together with them, so that they are taught on a number of things that they may not have known, so that things may work well. We don't want a fight after elections, as it has always been. There are so many things that we have discussed, and there are key issues like one area where these young people are lagging behind is the risk bit of their work. As they do their work, many times they are attacked by the people that are trying to cover, and nobody cares about this. This is an issue that came up, and we are looking forward to seeing what to do as an organization. It is my prayer that all shall be well as we continue working as a team. Manjito murigeria tugukora ni timu ya Shabana FC yendete kwirobiria iri gucogosoria ni timu ya Ulinzi Stars ritkorera Jumamosi. Shabana abubare namba ya 5 nemo nigo barariganie timu ya Ulinzi Stars eyuere namba ya 15. Maandalizi iko poa. At least the boys wanajituma hapa kwa mazoezi na wanaelewa game approach ile tunaenda kucheza over the weekend. Yeah, ni watoto wana develop haraka sana na understanding yao ya game inakuwa iko juu, so tumewaleta pia wapate hiyo experience, na wakijiprove pia it's a good position to bring them on board. For me, sioni kama itaathiri kitu yoyote, sababu imekuwa ni kitu inafanyika all over the world, so it's just a matter of good preparation and good approach of the match, then we see what will happen over the weekend. Yeah, majeraha zimekuwa, but wanaanza kurespond vizuri according to the doctor's report, na some of them ukiangalia wameanza kurudi, the likes of Mazembe wameanza come back so well. Matumaini yangu as a coach, niko very positive because tunacheza home again. I'll urge the fans to come in large numbers to support the boys, because process inazidi vipoa na wanazidi ku understand whatever we want during the match, na everything ita come out so well for us. Manjito murigeria na magito bwatasemesa ya majari twakwarganirie gatia tukukonyara tukumanye mambi yabono kolendo manjito murigira ninga kiende osentunde nena nitaitenda kuira sensemu ye chigaseti na tulimanye ngana agende tukwenekiwa kora chensemo au una butamenche dia na ndemo tugenda tosanga asomoro bien soko bwakire. Eje Nensoko TV uboroso bw'umusi Kubio neritko abayigenwa abange kurwa chikansa bakumena na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Nensoko TV tochikumira naye kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche
Diana Ndemo imigeta seni yen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo kirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Soko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwaro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabangi nabanyika iligo kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bomugusi Ekoro yeito imeye Soko Soko Ekoro yeito imeye Soko Soko kibengia ya jire ngumanga bunalero ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete sinikia usigete gen Soko TV
boni go yakirenga kingo koreta nganya sai nigo ndakoretero murobiri kurkunga amegerio yebebelia murobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera ringana sobwagare nantaria yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayamkira rituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi Mwanjito murigeria bigeta Sengen Soko TV mambia bono nigo tugendete usangana ya somorobiri Soko bwakire no tugendete kumanyanga wikira boniga na ali agendete kwenekiwa nabona sentunde ya gatatu nigo togoswa sense mu yekigaseti tora kumanyanga na ali agendete kwenekiwa mwanjito murigeria kuninde butambigo nkora kumanyechi headlines twamana goswa se gazeti nyano mwanjito murigeria twa breakdown togotebanga twara kumanyinga nikigendete kwene kumwanjito murigeria kurendo mo director itokobeke kigazeti gago nontaitenda swasi kigazeti nda kumanyinga gwikira boniga na ali agendete kwene kiwa taitenda ira kigazeti icho torachirigeri nayo mwanjito umurigeria mambia yabono igonga anosia sore karibu sana sense mu kigazeti kurento gochaka beno mwanjito murigeria togochaka ni gazeti yokurukwanga The Standard mo director itokobeke gagwa se mbeo nabakoriga ligago gazeti ya The Standard mwanjito murigeria nigo gukwanira igoro yobo chenu usomo waziri bobo chenu Aden Duare haiganiga koringorwa igoro yokonya gwebimo byomobere kogendete kwene kiwemensi ya Kenya asiba gukwanira mwanjito murigeria egati chinyagitari aigando chenyagitari ya Medihill asiba gukwanira igoro yebyo yabanto chiminye 50 nebere na isa na batano na 476 mwanjito murigeria banyarite bakurusi wa chikidi cyabo bakanyara bagochiana nanga noko nyo mwanjito murigeria ndiko usangana gotebya manginga ninki anene bagokwanira se gazeti ya The Standard na toro mwanjito murigeria bagonto bwate gazeti ya Taifa Leo nkyo kwanira mwanjito murigeria itkoria lero muga numo neno gukwanira nga Oburu akwapi wapi Oburu mwanjito murigeria abatebanga umuraibe kyama gya ODM Oburu Odinga nigo bona bolire asamatuko abwango iga tarikorekana nonye na sebikaro bya ODM bago kwanira igoro y'ikaro gya koretkane tasitsemo cha Mombasa aga nigo babatebanga tabete gakorekana ro nabigo gati ye bikindo birya bwose egati ebikaro birya ekyama kya ODM gya kwere gya kwikirana mbukwanira barigoro nonye ya matanga gochikonyara ninge ngote bya sobwagare ninki bagokwanira kiri mugano manno kubolinga Oburu Odinga nga yale boniga kulinda se gazeti yo mwago mwanjito murigeria ukwanira baro mwaskofu ogenderete kubolia barai kwene kyabunangu ikirania bale eganga yabo gosengo kora bale mirimo yabo goniganire aigano mwaskofu Charles Oginjo ojo obeteka gukwanira igoro yabarai gotekerania maganyo yaba 90 nabo igokubwatia Richiko igari bwekanisa ya ACK na ronto chosoma subugari lakini katutaikire gazeti ya The Taifa Leo mwanjito murigeria na bakunyara ko gwesomera ase obwagare ororenga ninki bagokwanira bari igoro ye grade GC plane barotebanga huenda grade ya C plane ikakupa nafasi chuoni bagotebanga grade kirikiabo kurikiaba ali mubono nigo kiarusiko kurwe C+ wike C plane gonga onde bwensi gochikorigia grade ekyo manje gose one bwensi taitemero moyo bwalimu bone grade ekyo kiarusi go kurwe C+ na wikigwa AC plane mwanchito murigeria nekyo megia TSC ya kolirengane yo erikwena na amabaga asibaria bakorigia amabaga yo bwalimu nabatogwe somera sobwari gazeti ya Taifa Leo na ero nchiko komanyanga ninki bagukwanira aso ariko nawote bindayinyoreti nabakusukunyara koko yikwanira gazeti ya The Star boy go mwanchito murigeria okwanira igoro ya Safaricom bakwanira igoro ya profit ose interest banyare bakorosi asemetinyi
eberega igo mwanchito murigeria naro nichiko gotebi asobwagare kore netoro chega gazeti boigo ya The Daily Nation mwanchito murigeria gazeti ya The Daily Nation aiganiye gukwanira igoro yechibese chiabete chigotumeka bobe aiga chigo billion nichiko nganga chibese chitumegete boigo gaiga gukwanira bale oburo bakoboli ngai oburo dinga ale gwikira boniga ninchikote yo mwanchito murigeria nganinki bagukwanira asobwagare kole ndentonya tukuyikwanira se gazeti ya Taifa Leo na tukuchukunya tukusanga boiga igase gazeti ya The Daily Nation boiga ndo chingo kwanirira igoro ye grade gonye kubwate eganga gusota giteko bo mwalimu igo nando kwanyoranga grade kyao nkia kwa teliba gali gochikoba omwalimu ko bwate grade kiriye discipline no yo no moeso mwanchito murigeria cha saboro kiwa igonga nabakunyara gukorigira lyororenga kigukwanira gusangane no bwagale ngo tebinki gukwanira ngobega se gazeti ya The Nairobi anditko lyariro mwanchito murigeria nige gukwanira igoro yogo itwa kwa monyagitari oyo mwanguchine wa tebinga ninki kiagereto gukwa kwae gosirete ogukwa kwae tuchikunya to soma sobwagale ngo tebinga ninki gukwanira mwanchito murigeria asibego bagukwanira igoro yomo pastor kurwasti semo cha Nakuru nerobete ka kumoita obete ka gusiri bugima bwaye asenchira yobo tutukano negati yali yale asichi headline che gazeti yeri tukoli rero kole nenta getengende asobwagale to so asiga seti omwanchito murigeria turaranga ninki chigo kwanera nali tukoli rero nigongo cha kane gazeti yokorokwanga The Daily Nation yemata soko bokwane na baigoli tukoli rero mwanchito murigeria nenta itenda kumanyinga nimbegete gotiria Innocent bado nombate gazeti ya ega ya The Standard na tukuchunya tukusanga gego mwanchito murigeria Chelsea nyari go kumanyinga ngachiko kwanera kone tukoli rero tetikola chakere gazeti ya The Daily Nation mugano monene gego mwanchito murigeria nigo gukwanera igoro yobo tutukanu bwo kibese chire bilioni 5 na ibere bagotebanga kibese icho nigo kiaganira kubwatuko go cyasubwaga kibwe kipara kore kikaba kigotumeka asenchire rembe nichiko nyango somero mugano yasobugare kore ndaitenda gucakira no mugano gukwanira igoro ya Oburo Denga bakubolinga ngayali kwikira boniga no mugano ya gazeti ya The Daily Nation aiga page ya kabere kore nendo kibagoteba gwitira senkwana ya Junet Mohamed awotebanga omora Oburo Denga ntwa kwantenere litsko digoro ayure Thursday ntwa kwantenere yare egento ba brengere tiko segento bero tiko chikokora ne committee likorwa nga Central Committee ibabwate ikego cy'umwanchito murigeria kore twenda se gazeti tosome asubwagare torolinga ninki bagokwanira ase gazeti ya The Daily Nation kera tugokwanira Oburo Denga haigo mwanchito murigeria ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere no mugano ywere niyo babatebanga no nyina segikaro kyabetike korwa system cha Mombasa weekend yaita Oburo Denga tabetega kororka nororo egento kyalentira mabolio no nyengo cha saba na inchinganga Oburo Dengare boigo ekera bacheta system chiria cha Mombasa abagavana mbacheto ababunge aba MCA na boigo abarekurwase ekyombekeri kya NEC tokomanywa cabinet secretary John Mbadi no alenge Hassan Joho no alenge na boigo wikiripo paranya egati yabo wasiri bali banyati bagwikira na system cha Mombasa kolende bakubolyo boigo mwanchito murigeria nga Oburo Dengare bagotebanga kitali kemerongevere omutyenyi okane na liarorekanete yo moerio ekero alenge egikaro kya basae aigasomo chyo Nairobi asaba boli no nyene kero ekero omugavana bwi county ya Mombasa Abdulswamad Nasir arikolonchi enyagetari ya rugetwengara egosenya getari ya rugetwera ilo Denga asisemo cha Nyali Kongowea nigo Oburo Denga atarengoro na ndoga nirgo ikanya ligakoya omweso gusiga kogokere korekyo kyabetige korokwa mumro mwabo mwanchito murigeria use nyagetari ya etwirieta lya mumro mwabo maiga yogo siryo mwabo ai Raila Odinga aigabo igoni go bagokwanira igoro ya Gladys Wanga negati abali banyate bagwikira na soko launch kuoko asibaka gitengo Oburo Denga naganirgo ika bagongo kwanira bali ogotaikira na kwa ya Samatanga yomogaka Edwin Kipchirchir Koech uyorenge tatu mwabo
omo dato mwabo mo cabinet secretary David Chirchir tanya tika wikirana samatangayo no nyomo raibensi ya Kenya betika wikirana siensemicho negatia barai kurwa sekiama kirkia ODM manjito mulgeria nagotebinga negatia mabori bakobori nga ninki gyakogera tari wikirana no nyena sebi karebyo gosekera bagutwara ebikaro bya ekiama kirkia ODM ninki gyakogera atari kororekana ororo boigo ngukwanira bari goro yetarike yemo omutinyo yo gatano ekerensiale guchingira litiko lya Labor Day litiko lya bakori emeremo na rotarorekaneti ase county ria Vihigo mwanchito morigeria korindo muraibensi ya Kenya na beteka wikirana ororo boigo na betega kubora asamatanga yokomoenia Eliud Nyikari Okaka asisemo chia Kisumu imeaseme litiko lya Jumamosi bagotebanga nigo abolite no nyomoga amogavana be county ya Homa Bay Gladys Wanga Professor Nyang'nyong James Orengo negati ya barikurasi seme icho cha Nyanza babihira bagwikirana no nyine kati ya barikurasi kya kirkia ODM boikiranite koleno mwanjito moligeria witira senkwana ya Junet Mohamed negatebirenga na betika gukwana nereri tukurigoro negati ya barayibande bagotebanga nigaye to bed rest yatebetu wabeka gutimuka iyo gotebanga mubiro etolimu ya kolende Junet Mohamed yotebere na nyatika gukwana nere nandi nigamotebetinga mbachigotwara egikarone kya makirkia ODM igo mwanchito moligeria ngagitonye naye kwa bwateri bolierio kwanyari gokwiranirwa ekera bakubolinga ninki yatarikorekanera ase ebikaro biribye kya makya ODM nandekera konyoranga barayibane wikirana bari no nyina ase no nyine chiholde mneju yarenge tarike ya mwanchito moligeria bade itanya tikawikirana na tebetika gukwana asare bagokwanira emyaka yaye ase oburayi bagotebanganiga bwatewikira bonige emyaka 3 iyo abange bagotebanganero yagerire gwikira bonigo mwanchito murigira atanya tikawikirana ase chisemo chiria cha Mombasa litukorea Jumapili lakini nagotebiringa bagoteba igaigwete bobe aire bed rest ainegati abarekurasi kya makirkia ODM no morai Junet Mohamed otebire oburo dinga mbiyale nande na chatwali gikaro kolino manchito muri yatugo kwanire kya mekia ODM no babago bago kwanire iguru ya zoning ne kya makiri kya UDA kolende gaigandoche nigo batagete kweguchingaki baranyara bakwibanga bune kya mekia ODM batwali chinkwana na baraibonspi banyare bakwiroberia ngakibago chikonyara bagokora emeroberi yago gaigango kwanira bale birinda wananchi na linda ground ejugo kiraboniga bataratwara chinkwana cyoko igwana eri banyare bago chamo buna abana ODM manjito moligira mugaro intayitebwe somera sobwagare kolende liboli line nago tebiba kubolinga ki Oburo Odinga atararekana asama tukaya abwangoiga kolendo manjito moligira tsikata se page ya kabere nigo bago kwanira igoro yomo wazire bwa mangana yechinse Chescom Salem David bagotebaga iganiga go kwanira igoro yaba Kenya bari baraschinsemo che Russia na Ukraine aschisege cyo manchito molgeya kolende ningagotebanga we have no money tuwati chibese choko barusi asensemeria yenseria ya Russia na Ukraine aiga so manchito molgeya gazeti ye nigo kwanira igoro yegati yaba Kenya baraschinsemo icho bagoteba ba Kenya wetania chimibere 50 na babere baraschinsemo icho nigo bali standard aba Kenya bali stranded sechisemo chiria cha Russia Ukraine watch segichirikire gari na nigagotebanga ensi ya Kenya negendete koriga chinchira baranyare bakurusia ba Kenya buga gwaschinsemo icho nabo bagotebanga egati aba Kenya bu bali 252 nigo baraschinsemo chiria cha Russia nande nigo bali mutwe asokurwana chisegyo mwanchito murigerewanga abangi babo babete bagusign contract ne contract yababete bagusign terairo mwanchito murigira nani no maitenga kera wachirensi abande wasainire contract mobekera ne terichi koliko bwati waigonga egati aba Kenya wikira boniga mbabe mbaikirana osemba ligo chunya bagwikirana imiensi ya Kenya mbaka bakolire a contract nonye baraschinseme chichisege bagoteba boigo enambe joni go yamente kanire koru 252 go ika 291 kyagera ba Kenya paga saine go so sensemeri ya Russia manchito molgire ko nyonande ekero narucha ba Kenya asumtandao bakera baruche kwana ya Salem David batebete usimba yore libaga banyare bakwirikya igejwe gotebanga nonye
togotebanga emirimo nere imensi ya Kenya abasaye bande bagendete kuri emirimo ya CSCSCO omuchano nolinga abakenya abangi wikira boninga nigo bali stranded asese mu kiriya ya Russia Ukraine na serikali kwarolinga nigendete kubikemero biryo yoko ene kyabunango cyo bari kwirana imensi ya Kenya iryo rende banyare bakolendwa nambagimabo twarane family cyabere kiwesokya kigosabe serikali enyarege ko kora kira cyonsi ebainaniri abancho babo nabo gwesomera sobogare mwanchito mugira no mugano rase page ya kabere tunyato gwesomera ase obwagare kuri no mwanchito mugira tutigarite ase gazeti ye page ya gatano ne mone page ya gatano na kabere ni ukwanire igoro ya Safaricom nabo kunyako gwesomera ase obwagare gaiga mwanchito mugira litskore igoro Dwaroche ekigambero kya milimani banyate bago kwanire igoro yokorusi wabisi kwa irigati gashagwa aso mwaka 2024 kitariki 15 ibere omutinyi komye kerabete gakorusi wabisi aigani go bago kwanire igoro iri chiko lya beteri ko bwatwa ase egazeti ye aigo mwanchito morgeria ntubwate abagwakiri baye banyate bago kwana gulitsi kuri igoro bakaba bagukwana buna abetega kuruswa bisi ase omwako yunagotebe 2024 mutinyi komi bagotebanga abakenya tibayituribaga nonye nabasaye banyare bakwena na ebirengero byabo tokorokanga public participation aga bagotebanga tibayituribaga banyare bakobwatuka ebirengero byabo igoro yokoruswa bisi kwae rigati gashagwa aigo mwanchito morgiri abagwakiri bae niwo bagotebanga nomoro biryo bete gukwangoiwa obete otairi chingaki kurusikwa kwae asibako bamochia aba senator nabo igo ababunge ekerbanya tebago ikaransa bakaba bakumurusia bisi mwanchito morgiri bagotebanga nonye nabana jensi tibairi ribagaga bagotebanga abana jensi ekaba bete bakorokorobekana kwabo tibaye turibaga banyare bagotegererwa nga ninki batagite kolende bagotebanga ligati gashagwa nonya beteka kuruswa bisi omurayi wensi ya Kenya kono tebire ngana tagite omurayi omusubati koba omokonyoe igonga mwanchito murigeria kuruswa kwa yabisi according ne gazeti bune goteba mwanchito murigeri atari buna Diana goteba egazeti goteba nga nonya ligati gashagwa beteka kuruswa bisi tibabwate tirichiko ryoko murusia bisi richiko lirase constitution 2010 mwanchito murgira sawatanga no murubiyo beto kwangoigwa koruswa kwa yabisi nabayigo ngo bagendera togotegera richiko lya rero mwanchito murgira boyigo ngotegerera tole ogoro yoko ruswa kwa yabisi njo kumanyaso bwagaro mugano yo ngande no rase gazeti egazeti ya The Standard nesagulyo nega igo mwanchito murgira dero gwikora nganchira ndagukuneri kuru ase gazeti ya The Standard egazeti ya The Standard mwanchito murgeria nige bwate aba wakiri baye digatiga shagwa aiga nige gukwanira igoro ya gukwanira igoro ya wakiri baye mwanchito murgeria ndarigerera ingotebi go bagukwanira kuruswa kwa yabisi ne gazeti yebo igo nige gotebanga okuruswa kwa yabisi nigo gutabwatiti richiko aiga nigo bakobochia ababunge abo batachete kolgeria lichiko ningiri gukwanira igoro yoko murusi abisi omokonyi bo murayibensi ya Kenya nawe goko murusi abisi omurayibensi ya Kenya aigara baba kwanira mwanchito murigeria kolene bagotebanga ebinto ne binge bitabete bikoligereri gwasokorizwa kwae abisi agantu bwate abawakiri bae bakorogwa nomo women rep county ya Kirinyaga Njeri Maina nabo bwate bayigo representative Njeri Maina Sheria Mtaani Shadrack Wambui nabege gatia lawyers kora Mount Kenya nabego tubwate lobby group Gema Wato nabego omo wakiri Ndengwa Njiru abanya tibagote babuna okoruswa kwa yabisi twabwate tirichiko natibagote banga nonye omurayibensi ya Kenya obetega kumurusia rigati gashagwa bisi asegazeti ya The Standard mwanchito murigire page ya kabeni ngo bagote banga okoruswa kwa yabisi konyo omurayibensi ya Kenya Muski William Samoei Ruto konya tebiri ningata itomo swati asocho lubu mwakogocha koba omokonyoe nabo kunyara kugwesomera asobwagale kolende gaiganigo bagotebanga ningana etabwati tirichiko nonye nasirichiko lyalenge ebonge asomwako 1988 1992 oyino mwakiri kibe otebanga eserikali tiabwati tirichiko no lichiko lyo mwako 2010 constitution tiabeteri ko bwatu kwasokoruswa kwae abisikole no mwanchito murigeria
oko ekina kia ngegende togotigerwa litukuria rero ngetigere turitukuria igoro nabige gatia bagukwanira no koruswa kwa yabisi ni gatiga ibintu biri bigane iri korigerwa taito mugano uyu manchito murigeria wesomere ase obwagare nabige ngukwanira bare omugano uyu ase page ya kabere agapisinga igo manchito murigeria nabakunyara ko wesomera igoro yechinkwana cyabete cyukwana agu litukuria igoro ase ekegambire kyo kya milimani igoro litukuria igoro manchito murigeria ndaite tuskemotwe nandi tutigata se gazeti ya The Standard okwanirira igoro yaba na chebina usoma na chebina Walsame litukuria igoro Justice Mohamed Walsame nabete kagotianirwa achake emerobiri ya senchirabe no manchito murigeria nigento gyabeto sino musangirikana obeto kokorekana litukuria igoro asenyuma yoborai no murai bensi ya Kenya nerobete gakura ogotianirwa kwae aigatoko manyigwa nga magega yogosira komo na chebina wekigambiro keigoro Justice Mohamed Ibrahim aso mwaka o 2025 omotienyi komena kabere bono ni Walsame abete egatia baria babete nominated baringe 15 ikomena batano babete baringe kurigia ekirogekyo kurende oyo kinyorito manchito murigeria noyomo oyo kurukwanga Walsame nande bagotebanga nomo na chebino rachikubwatiri chiko na wikirania amaganio aliaganiri gokwenanirwa ase ikubwatia lichiko manchito murigeria aiganda ligeria agatia ali abetika gukwana agulitiko igoro omo director itona abetika omo director itongagite atara tubekera manchito murigeria ngagite obotyo nakubekete litiko igoro ke twari gukwanira igoro ya Walsame abetika gotebangana chikwenekia gubwatia lichiko nabigemero biryonsi erieganiri na serikali chinga kiboigo ntubwategega judges 37 babete na barabu bagotianirwa na barabu baguchikunyara baguchaka emero byabo manchito murigeria amarieta ya bona aliga guna bokonyora ko gwesomera subwagare aliga tiaria abete kagukwanagwo litsko ligoro manchito murigeria no mugarara se page ya gatatu egazeti ya The Standard bago tutigata se gazeti ya The Standard yo manchito murigeria mugano ina bwesomera subwagare ne bagukwanira igoro ayani gati omurayo yo mu manchito murigeria kurukwa nga Teddy Tana Robert Edward Tana 3 aigani gabetika gusiro buguma bwaye ase miaka 87 tokomanywa nga nigarenge aigati abari babete bakolonji gose nero quality launch ko chakia kwegeta seni ya CNN tokomanywa nga nere American Tycoon orwalira se miaka tokomanywa nigabwatu burwire bwa dementia timeti kebatina bagonte bikorogago obuna buboroira bwatu manchito murigeria no burwire bwokweba kuri mwaka o 1980 egera chagite egeta seni kigya CNN no manchito murigeria tumaitenga kigeta seni ekenene gaiga kiwocha kiaratwa manyama ngana ali chise chesko naboko ndaito mugano yo manchito murigeria ndagotebya keigo egatie bintanya tekagokora gusigatie bintabe tekagotinna aigani go bagotebaniga ibore tariki 19 umwaka 1938 achinsemo chikoro kwanga Cincinnati Ohio achinsemo chense ya America nigarenge founder ya CNN naboigo nigateneta mangana kurukwanga Cable News Network TBS naboigo gatie mtobere bagokwanira nigarenge gukonya abantu abango manchito murigeria nabigaso amonchoreria yebitaseni nigare kwenekia buna ngokini wabirase birengo nabigo byaba bikolenta amangana ali abana inchigose abantu baganiri gotegerera igonga kerokoranga omurali ogongo korali gasio manchito murigeria mwakere chinkobe tokomanywa boiga mangana ye sports chiria manchito murigeria tugitwara rigeria sinsemo cha Atlanta negatie chinte bingira bukunyara ko gwesomera nabakoraga gwo manchito murigeria babigete conservation chiae bunanyatika okoligasio manchito murigeria naboigo ebintu biryanyaritika koyeba tokorokanga honors awards chiryanyaritika koyebo manchito murigeria nabango gotikera bwesomere asobwagare orenga chi award chiryare konyora chire checho kolene tokomanywa egati yabo time person of the year so mwaka 1991 winner of the American Cup 1977
Peabody Award winner nigati bindo mwachito muriria kole ntukumanywa no muntu bweru sitie asogokora emirimo yae nabo gwesomera asobwagare nyare gokoranga ninki bagukwanira umugara nala gote yo mwachito muriria orenga se gazeti nkagiteno orenga se gazeti ya The Standard indo chino oliga igo mwachito muriria nigo gukwanira igoro y'inyagitari yemo ikari kubwatuka ebyumu by'abantu by'omubere chikidini mwachito muriria tukara tukwanira ebyumu togotebanga ni viungo vya mwili ega konyoranga abantu goruswa bakari chikidini abantu ngoni baro mwanjito murigeria abaye guchibesa ega tukomanyi gwenya gitari yakoro yameko kwanga Medihill Hospital Medihill Group Hospital mwanjito murigeria tukomanyi gwetera se wizara yo wizara ya mangana yobo chenu anya gitari ejo nigo yabete geko nyoro muchando yugo sege kubwatera nigo no koruswa kukwebimo bya mwanyabanto asomwaka oito mwanchito murigeria tokomanyigwa abantu 407 banyarete bakoruswa ebimo byabo naboigo ebigo byari koruswa asenchireri rembe naboigo yobokora tokomanyigwa abantu nigo bari kurangirirwa gucyasenya gitari ejo batebwa ngangwa kanu bari kibese banyara bakwena na ekidin kyabo kuri no mwanchito murigeria bange babo bakaba bakongainu ebimo byabo bikaba bikoruswa bikaba bikoniwa tokumanyigwa ekero byari koruswa byari kubwatia bichiko yonga mwanchito murigeria kero kwa igure ebyo mukoni go birasenya gitari naro kwara bwatiri chiko kware bolia ninki kidia bakoligeria kole ndiga iganigo gitari ya mochigu nabo igo bonengi wachaki wakweneke buna balia bali banyari to mwanchito murigeria kubwatiranirwa no koruswa kukwebimo ngwire rubale getamo kero tukumanyigwa 447 egati ya balia mwanchito murigeria banyate bakoruswe byumebyo ando chegaiga abamanyikanire 452 bali beso geti na gotebanga batagite babirusigwe igonga mbali bale gwancha na ndembali batalengi gwancho mwanchito murigeria sokoruswe byumebyo kwa nyagitari onye kware warire to igweti kwanyara gokoruswa tamanyiti nawe igombale bale koruswa asogwancha dona asyo mwanchito murigeria kolende aiganigo bagokwanira egati ya bali babikiru byaro mwanchito murigeria gwetira na trafficking tarto kwanira no konia ebyumo bya mwanyabanto etaikira netyo mwanchito murigeria gose etaranchira ne kolene gwetira asomo wazere wabachano Aden Duare negaboletie ebunge krani ngokolerwa okunenkyo mwanchito murigeria mutuye committee senate akabaga kubolia senate yo kubanchira abanyara bakonia ebyume ebyo erigo konya no nyana ba Kenya bali kunyoranga mbabwate omuchando wechikidini aigo mwanchito murigeria nigo boiga gukwanira igoro ya Medihill nyagitari ejo tokumanyigwa 466 chikidini 476 chabete chikorusiwa negati ya gotebanga abarai kurwa sinyagitari ya Medihill Group mbamenyetenga ebyume ebyo byari koruswa senchirerengia naboigo nigo byari gochikoni go kole no tabire nige nyagitari yigo kiraboni gesiekire nabigo nigere suspended mwanchito murigeria nigere teneniri teriko bwatuka bokonyi bonde bwonsi go chiase aba nanchi asatebirenga nyagitari ndi yosira toke gekoni ebyumo byamwanya bantu nechikoirwa egetambo kireke tindi wetera seri chiko lya betali wetu wo mwanchito murigeria asaba tebanga chinse nchiroro buna America na Israel egati yabo okonyoranga ebyume ebyo bikonyara bikobwatu kwa gucha ndoja togosoma sobagaro mwanchito murigeria mugano byo kolene ne gazeti yabo igondo ne bwate omugano nagotebya o Safaricom oyo mwanchito murigeria bokonyara ko gwesomera sobagare onyare gokumanyanga ninki bagokwanira omwanchito murigeria go aswe obwagare kolene koleta se gazeti ya The Nation page 10 ekwanira igoro ya Uhuru Muigai Kenyatta mora yo mukoro wensi ya Kenya aiganiga gotebanga nachikwene kyabona ngo tinyare ekyama kirya Jubilee mwanchito murigeria gaite kwaratigere chinkwana no nyenkuru asigeta sengeto Gian Soko TV ekero Uhuru Muigai Kenyatta betega kubwatoka enkwana yaye ekera egero omurai orio kuriye kiro kyoburai bwense gosoma konyi omukonyi we kyama ikija Jubilee Fred Matiang'i kirari kubatoka chinkwana gari naro kumwanchito murigeria na betega kubeke simi
ayo twaroche omoske Uhuru Muigai Kenyatta aringe gukwana gusabwa tukite kwana yaye kolende gwetera sinkwana yaye gaigo Mwanjito Murigeria nigatebire ngana chikwene kyabune kyamakirya Jubilee ngechie gotinya aiga nigatebire ngana chikumira nigatia barai nabege gati yebyama kwene kyabuna ngo kibari gutwara chinkwana chomorembe eribanyare bagotinya ekyamekyo kya ekyamekyo Mwanjito Murigeria tote bangane party ya Jubilee aiganera gukwanira korende nigatebire nga tarakwana osetari against ndebwensi eyentata ite kwene kya nomorembe nabigo kubwaterana nabarayikurwa sekyama kirigya Jubilee nonyega tia barayi babete bakwerusia kurwa sekyamekyo kwane tigatia barayi babete bakwerusia Sabina Chege no aligaiga ntubwatega tia barayi boigo kanini kego Mwanjito Murigeria anabetega komurusia buna party leader nabege gatia barayi banyati bakwerusia kolenda tebirenga ne yarigantia sobo cholibo mwakogocha nabege gatia barayi abwato kwegena nga bachigocha buna barayi osemba chikobwa obocholibo mwakogocha Mwanjito Murigeria nigatebirenga nonyena barayi bakumurutera chinkwana oseba komurutera echiche igoro yinkwana yaye nabwato kubwanere ukwanira ekyama kyaye nabego gokirenda togotemanga nimbwate haki yogo protect nimbwate Mwanjito Murigeria nabwate haki agotebanga yokorende ekyama kyaye nabego Fred Matiang'i unabeta appointed buna deputy party leader mwaka oeta omutienyo ikomichi tariki ya 30 nigatebirenga nabwato kwegena asobochorbo mwaka gocha nachi gokora buniganirio Mwanjito Murigeria nabege gatia aspirants bari barabe bagochorwa bachwekirana amangani abo gose amaganio abo igatia abo nabarayikurwa kisemo chanaro komba bwategete chinkwana cyabo Mwanjito Murigeria gaiga ndaitewe somere asobwagare olebuna omoske Uhuru Muigai Kenyatta togotemanga nerolenge morayo mukorobensi ya Kenya konye emorayo torenere moske William Samoei Ruto taraso igo Mwanjito Murigeria ninkwana ya yasatebirenga nachikolenda ekyamekyo kya ODM tabigo nachikogetingia kwene kyabuna richiko kubwatigulire wetera sabara ibaria anyareteka gochora banyare bagotenera ekyamekyo wego Mwanjito Murigeria katogokorera totara no mutima ke page ya 10 nabo kunyara ko gwesomera buna amabuta arentiro mu Chandase county ya Nairobi bagotebanga nigo chinsemo chinyinge kitabwati amabuta ase abana boda abana matatu nabega barundi ya taxi bawikirana asinsemo banyoranga mabuta tayo bagoteba chisemo boigochie county ya Mombasa ngo bagwikasi chinsemo cha lunga banyoranga mabuta tayo egento kyale ntro mu chando nonye nasemirimo yabo bagoteba nonye nerigori eri mabuto Mwanjito Murigeria kinite bado mbaranyora mabuta asinsemo asiba mobolio pio andai anyareka wesokya akwanire nanda mabuta konyatebirenga naro imensi ya Kenya asobonge anyareka gosokya mabuta yo eri banyari bakogendera nemero biyago kwigani ngaba ndo chichinkwana chegati yabana boda buna bagokwanira gosiba kwerera buna barachire chinsemo kolendeti baranyora amabuta yo bagotebanga nigo bakogenda long distance kolya mabuta eyento kyabaire asara enene Mwanjito Murigeria nigo togendete usanga naye nabo igo nigo ngendete kumanya ari arasiga seti kotebinga togendera usanga kolentra enda mutumo kaseta ikenya mutunyare to kwirana ngende kumanya ari arasensemo yechiga seti shauri zangwe ngararombo ijana umozu batera mabwari Murigari bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 11 mugoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire
orosete uikaransitiru ya ubu yandaji tasekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoleto na Mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichobutindo omwancho manyere bwensoko TV ngeta sen Gensoko TV nibwatira senge nchao tara amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya go koreta amangana amaya ko ritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili Chini Gongoro Perpetual Machin na nyora Netrobin Gensoko TV oboroso bomogusa onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu Gensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko rye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV uboroso womuguse ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasaye abu Australia ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi Njito murigeria wigeta Gensoko TV nigo tugendete gusanga naye na gukomanya yari rasi gazeti nawe igonta itere na turatera rasi gazeti ya The Standard aiganige gukwanira igoro yomo waziri Ruku aigana yatebanga nigage chirisana nandi nigai chanete ase achiete jinsemo cha Notistan
kolendo manchito murigeria nigagotebanga nigali na shock nigakumeti nandai cyane tekiagerekera cyetoro nigakagitenga cyabisi nchigoire ochakira enseyamo ya mambi kolende niganyotenga nigo chisiekire mbaka marogoba asabole tinga ninki gekogera cyabisi bune chiga cyasiekwa nonyekera bananchi batagete bakolerwo amagendo gusibanyari bagwikiranirwa igacyeto manchito muri atokumanyirwa ngani gacete ne kigali asinsemecho korende akanyoranga kenenkeyo asyabisicho nigo chisiekire nonye togotebanga abarayimbaroro aigani gabetega kuba mu cyabaraya bukura asinsemecho kagotebanga tibari kubuatiri chiko nonye chinkwana cyabere chigotebwanga asinsemo chiria cha Northeastern barayimbari ko chikonyara bawikirania emiromori yabo nonyenekero bagochigocengera litkoria madaraka agwo omutienyo John omwanchito molire mutinyo gocha tarike yamo tomaiteno madaraka de yego chikokole uchinsemo chiya cha wajir lakini nga barayimbayo asinsemicho nonye no kuyarigania nigo kwabeire akongo manchito molire gendo tariko manyanga kera baraya bachoro ninkiye ko yera nanderende mbari gotigara bisinga ibago chaso mucho Nairobi baba bagwikaransa abaibanga abantu mbale baganiri banekeria magendo usaba ntumbale baba chole to manchito molire baganiri baligere linga ninki keganiri kwenekya nabagwesomera subu garu manchito molire asaboliri abaraya bwo banyale gwikirana sinsemo cyabo na kwenekya munangu cyabari gwikirania emiroberi babegete asabo igabetega otiye murayibwense ya Kenya nga ekerora chichinseme murayibwense no chikonyora no chikwerorera igatiaria agwikiranirwa satebetenga barayi basinyiro gwikirania amaganyo yabananchira bwesomera subugare wegaga igo manchito murigeria EPJ ya 22 nigo bagokwanira igoro yechinsebo cyasyo kimau twaro chisyo mango tagurikiro manchito murigeria korende igati abantu bali bakotaga uruchinyombe ico nigo batebigo banyare bakubwatiri chiko abayigo ekero bakubura chindemero babe bakurigeria nganga ibagoro mugondo nabayigo banyore title deed eria ebwate obwene gose ene kirio manchito murigeria bakubura chinyomba kiri kirasobole mu bwe serikali usobole mu boli botagana irikoniwa nabakunyara ko gwesomera asobwagare epeje yo ye 22 nabo boyigo bagukwanira igoro gaiga yichinse cyesiko manchito murigeria bakwanira n'amabutana aragendete komenta orenga ninki bagukwanira sigazeti yo kolene taitira ndenda kuirania gaga sigazeti yo manchito murigeria asina gotabinga a grade kyoko gende university gosigyo gochikoba omwalimu bono nigo kya kigunse bagotebanga nigo kyarenge C+ kolende gwetira sikyo megya TSC Teacher Service Commission bono nigo batebiro manchito murigeria asichikosi nabo monto bwate gosomorokia obwate grade ge C plain arachikonyaraga kwesomera gusiga kwenyorera amasomo ayo inse yo morobirio CBC competence based curriculum manchito murigeria tote ba CBC bono nige guchikwanchira morokio ndebwa sonyorte grade kyo ge C plain kwenyorera amasomaye nabakora nabagukwanira gaigo manchito murigeria egatiye bintu biribwaniriye nonyene kero montako genda si diploma iranyarega kwenyorera amasomayo no muganura CPG ya 10 egazeti ye ya The Day Nation manchito murigeria abagwesomera olabina bagoteba boigo buna serikali yo iroberetyo manchito murigeria tweneke bunangu chire kobeka emeroberio as school gose as university erikwenekya buna konyora tore abalimu abange eryo bachikonyara bagosomya as school inse yobra inse ya CB yo manchito murigeria ngo kwanira bale bakamno montago chiko graduate gosebino morokya ekeranyarika wikirania amasomaye buna uchikonyara bako graduate ngo kwanira bale igoro boigo yokorikigwa kwa borokya gwetira sekyombe gya TSC nabigigati yabo bagoteba bali babeire bakobwatuka amasakarari ataikiraneti banyore chinchira barachikonyara bagusiria omuchando yo no muganora se page ya 10 egazeti ya The Day the Standard The Day Nation manchito murigeria nabakonyara ko gwesomera subugare wega gazeti ya The Day Nation ekero tukukwanira chisemyo manchito murigeria aiganige gukwanira igoro yo muraibensi ya Kenya litukuri igoro kera babu ategekaro kyabalimu kukwanira chisemi asisemo cha Naivasha account ya Nakuru aiganigo bagotebo manchito murigeria gwitira chinkwana cyo muraibensi ya Kenya nigatebete na chikuri gichinchira aranyareka gukora omuchando August Lanas aborokya baria
togoteba nga aborokie mbeo maye skuru lakini serikali ngo bwatukere kibeso kya skuru kya kero mworokia no ne skuru kitogoteba bantu bwate kiskuru chimbeo kiskuru chiro roma chito morgeria seri sakara kine kero kogenda se ground tichinyo mora ibense ya Kenya nigatebiringa kuligari chinchira wetera somtandao digital ways cyo chikwene kyabuna kiskuru icho nabiga boroki wabuma chito morgeria tibarigo chikoboro kolende nigo bago chikunyara bakobekwa byara bali bakunyara bakonyora kibesi icho boigo natebetenge serikali nebegetemero beryo chikwene kyabuna ngochire gwikirania amaganyo y'abarimu nabiga amaganyo y'aborokia kiskuru erikwene kyabuna ngusire kisemi nabiga gwetira senkwana ya Julius Ogamba oyoro mwaziri w'ikisemi nigonera betka ukwanira Ghost learners asatebetenga asaboroki wabali bali chi primary wekirabo nigantu bwate 800,000 Ghost primary school students pupils somanjito Mulgeria asibo gatebeta sibali bali as secondary nigo tuwate 87,800 manjito Mulgeria niento kyoko cyane kerezi school kigandete ko ligekibese buna bago chikunyara bago ikirania amagani yabo ntubwate gisukuru boigo chikonyora kibese chitaganiri konyora tubwata boro kiwasi gisukuru baroro lakini nande batayo bakonyora kibese tokomanyirwa nka asi gisukuru kiri mwanjito Mulgeria tubwate abali barase tote banga junior secondary nigo bale 800,000 bakonyora kibese kinesi cya serikali nabo igo kereto kwanira senior secondary nigo bale 87,000 kereto kwanira kiskuru mwanjito Mulgeria Ghost schools nigo kire 200 korene wetera saboro aborokia bekiskuru boiga aborokia banene bekiskuru nigo batebirenga mbachikubwatirana ne serikali kwene kyabuna amasomo ngucyari gutinyigwa nabo igo okoibero gose heto kwanira mwanjito Mulgeria igoro y'Ghost learners tergo chikonyorwa aschiskuru nabwo somera soboga mwanjito Mulgeria no mugana urase page ya 10 egazeti ya The Daily Nation nabwo somera asobwagare aigandoche mangaro romwanjito Mulgeria kolinda yande nabo kunyara ko somera kukwanira baligoro ya chindemero egaiga babo kwanira go chindemero mwanjito Mulgeria bune serikali yebegete kukwanira chindemero babatebanga onye okugoro bolimo ene kibuna kugoro bolimo bore ase aganiri korena se page ya kane ngokwanirere igoro yekibese nago tebikire ki bilioni 5 na ibere 7 billion gaigo mwanjito Mulgeria bagotebani ngo kiyaganiri ko bwatukwa ukiya sensemo y'amabuta kibese icyo kire 7.3 billion kiyaganiri ko bwatukwa kiya sensemo y'amabuta korende ni ngabona cyabete kiko bwatukwa go kiya sobwagachi bwebara ya Nairobi na Kuru Mau Summit ilikwene bunango chire gokorwa yengwetera no robot rwabetero ko bwatukwa no Auditor General uyo tebetenga kibese kiwono nigo cyabikirwa sobwaga kibwe barejo na omoteri bwe barejo wetera Kenya niga gotebanga tamaiti ninki ase financial bill yo mwaka ose financial year yo mwaka 2025-2026 batabete bago kwanera igoro yo bwaga kibwe barejo na kwene kyabona kunyarerege koera kurende bakaba bakora kibese cyo asense mejo na kwene kyabunangu cyabare gukora makabeso iriyo kwene kyobwaga kibwe bare y'umwanjito Mulgeria na ebare yuno eregago negende tobwaga kibwahe osokoroswa kwae nabakonyara ko gwesomera asobwagare kwende totwerarte ase page ya kano mwanjito Mulgeria nabatebinga kato kwanere goro yekibese kinabo gwesomera asobwagare page ye ya kane ekwanere goro yepare ya Nairobi na Kuru Mau Summit Road abakonyara go gwesomera asobwagare korenda itengo leta se page ya kane ya gatano ego kwanero mwanjito Mulgeria igoro yabarari nitskuri igoro bagotebanga igoro igatiye bitaseni byacetase kisemo kiriya cyana Ivasha tigamba tebegege kana ne gazeti goteba mwanjito Mulgeria bagatebanga Kenya Editors irigo bono bamo chirio mora ibensi ya Kenya ekero totebanga Standard Media Group na Media Max abarali babo mbanchire kogenda asoko ligerera use komanyanga ningi kyagendete kwene kiwasisemo kire cyane Ivasha ekero mura ibensi ya Kenya alikora egikaro use conference ya abali munga bari gukwana igoro yekisemi buna nagotebyo mwanchito Mulgeria bamukiriye serikali ase uko bakani usoko baliba egati yabararya tibanyara bawikirania emirimo yabo nigo bamukiri
umuraibensi ya Kenya nabige gati y'abarayi bari banyate bakubakanya tibanyara kogenda gali banyara bakubata kiroboti cyabo manjito murgira ne gati ya se gazeti ya The Daily Nation na mangororo na mangara se gazeti boigo ya The Standard kurende na raya iteiro manjito murgira mutamingo batebinga ekeronta inyara wikeronsi usega tutanyara bakorenteronsi manjito murgira babo kunyara kogo kokororanga egazeti eri ya bwanchitenereri iro nyare kogo somera pull out ya rero manjito murgereka to kwanere pull out naka gazeti ya kagake abo kunyara kogo somera asubagari twari rero no bakwanira igoro yo Westontia nabige gati ye egati yebyombe au abya sokiri na gusira abasaye nabo kunyara kogo somera umugano nago teiboigo bwabasaye gusaba Kenya bari me ya Russia kero togote banga besenchiyo bauchikunyara bakorenterwe imiyensi ya Kenya nabo kunyara kogwe somera no mugano yunorase page 10 na isano ibera se gazeti ye ya The Standard nabo kogwe somera subagare kurenda itibono ngenda se chikatun chire ase gazeti ya The Standard yo manchito murigeya daite omo director itakobekeregago tuchakene gazeti ya The Standard torenga ninki ego kwanira emambi yabono aigage otebanga state jobs manchito murgeya nabarayiba korukuru asiense ya mochiria chenyumba yubraiga na wondo chibabugoriti ndagira manchito murgeya ambaro bachiroro abarayabo manchito murgeya bongo gitera boko nyara go interpret enki go kwanira babigete question mark na wabigitega manchito murgeya alama za dukduko babite question mark igai go boigo bakoteba abo bakumeti manchito murgeya nga yendagire yogo cyose nero batayitetima itina bakunyara go kwerorera nga ninki go kwanira gazeti ya The Standard boy batenda se gazeti korwa nga The Daily Nation igani yebwato manchito murgeya ndoche na hasla ikingiga guno abekeire manchito murgeya abekire go pia ego tebanga I brought myself to this very mountain aigo murainaro rote banga ninche nerendete chinseme cha Mount Kenya na bargereti manchito murgeya no ari gorogago manchito murgeya barabara ibabere arorense ni maiteno maiteningo arori goro manchito murgeya boigo ni maiteningo bogori tyo yonde kolenda baraina barombari kurwe side ende manchito murgeya nabo baroche nabo kunyara kogote banga ninki bagukwanira kiri kwararinga ninche nerendete asiseme cha Mount Kenya negati yari arenga se gazeti manchito murgeya twasangire naye lakini ngo kwenyoringa egazeti ya obwanchite nabo kunyara kugwe somera asobwagare irkwanyara go kwemanya asobwagare kurende bono ndaitemba ligandera abageni bana igase studio lero ni tukuri ijuma togote manga freestyle Friday litukuri ara tuko kwanere igoro yobwanchani abasaye namangana obwanchiri manchito murgeya twararire nonye abasaya bange bagokora kinyangi rero bagakare gukora kinyangi wetera se mitandao TikTok gukirabona ngo manchito murgeya twatwarirange kinyangi ibere ndubwate bagabantu bakora online dating nabera baye noye gati abaria mwa umerenete nonye ngwetera so mtandao nabo tutebyo bya imboro bigo seninki togane irikorigereria etone kyabuna mangana ya kunyara kagwikarana yonga emambi yabono nande koja turi gusanga n'abasubati babere n'icyo nyango kumanya marieta bo manchito murgeya niho barabararia na barobo kolende ntusigosaka asobwagare o akesimi tunyare ko kumanya mange yonga toskare twiranire namba ya testing ngere 07886663 nabiga somtana ito Facebook na to live na Soko TV YouTube nabukunya ko gusanga na inchonte binga ningi kerito gane itokore mambia bono igonga toskare Eye nen Soko TV uboroso bumugusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyo aiga imigeteseni kyao kyabene Soko TV oboroso obwo mokuti na nche Daniel Omwaga na Botambe nigo bagontona Erieta Suarez ine asama kia ya mbireo sei
ino mbireo asa matuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere silwetire namba yaito yobonchurelia 0788 666662. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanchira kobari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia. Imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyari komotogia omunguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo. Imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Soko TV twachire guturigesha ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi. Wetro murobiryo bwigekoro gyeito. Hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabanye nabanyika. Eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi. Kera ritsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na Mbe Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye Soko TV oboroso bumugusi. Yegoro yeito ime Soko. Soko. Yegoro yeito ime Soko. Soko kibengia ya jirengu manga bunalero. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingi chao. Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof
kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Murigari bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitiru ya ubuyanda chitasekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwo na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamiriria Bakalia omotoya kabwatwa obe bakalia omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwariwe panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichyobutindu omwancho muri bwa Soko TV igeta sengiye Soko TV ibwatira senge njao gokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isuko yagusi to kubekera teneni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwase county ya Kisii elietari Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaye ko ritukire matatu bakari tukire Jumapili chini gongoro Perpetual machini na nyora Netrobin ya Soko TV oboroso bomusi Eye Soko TV oboroso bomugusi Jito murigeria wita sengen Soko TV mambia gono tokoyirukanga entunderia lala salama kurende bonigani chinga kiboigo tokonyara gusanga nabasai nagotebinga litukuri rya bikurukanga Freestyle Friday announce ya sore ndagetera roigore nkoro gaiga tonyare tugusanga nabasai aba basubati gaiga batotebinga ekerenga kyabonkereke gaiga se studio litukuri rya tubate Sylvia Mongina
you know muraria nabo igonto bate Yukabit Kerubo nere no murayo manchito murigiria kone tukoria leo ntaite bara tutebigoro yo bwanchani tubanga nabasai no bwanchani twara rino ena same tandao ya itolero atmaitinga ebinte bya onchori manchito murigiria konyanganga na nabasai bagatebanga rero tigatogenda sumtandao toriyo montoro baiga basai bande batebronye beseteyo nje yanje tindi konywa monye beseteyo njitini konywa mukore no manchito murigira negatia tugusangari tukuria rero tumanyinga abasaya bangai baikire na mangana ali akorokwanga obwanchani gose obwamate igo ngatiganda aba ari bagabara gukwanya tumagotebya ngana ali ayo tubwateri tukuria rero nigara mabugo manchito murigira karibu sana Yukabit. Okay, editorial nengoro kwa Yukabet Kerubo. Yukabet Kerubo. Yeah. Muraria. Kose gotigo orate yo murigeria nande other than yo muraria. Yeah, ndati keraigo. Naibona. Editorial nengoro kwa Silvia Mongina. Umuraria. Silvia Mongina torate ya sokoro. Ngoro Nyamira. Nsemoki. Sironga. Sironga. Nae Yukabet. Inche ngoro Nyamira ensema ya Kemera. Kemera. Kemera na Sirongo maitichi nchiriare. Iko mwara taliranire. Kusega igamo miranire. Igato miranire. Igombia sana. Karibu sana igaro Ensoko TV. Lero nkagitemwa te ya abasai ngo kwana rabura mungana yo bwanchani. Twata sweme. Nobody email Soko TV. Asante sana. Andake kertoko chiko kwa neregorio bwanchani napokora tate ya Yukabet socha kenai ora tengwe nkyo understand it na mungano bwanchani keto kwa nanga love na ko tengwe nkyo bwanchani yo. Okay, obwanchani according to kwa lugha ya Kimombo nigo it's a mutual understanding between two people. Unaweza kwa na banda benganje toya lakini eretanganje tware bana no kuigwana gati y'abantu babere erinde banyare gwanchana korengani bawikirani ebirengererio babekirani ebirengererio. Asante sana. Silvia. Obwanchani abantu babere kuigwana guchamo komenya Oranyore baigwana boyfriend and girlfriend. Maybe at which age? Okomera omuntu mbachikoigwana gose babaire macho agali okomanyanga boni gatwamwire it's girlfriend boyfriend gose turachakireju at what age okagire to abantu baganiru wanchana. Okay, according na inche abantu ngwanchana bare. Ninta maybe no nekerenga kitwaringe primary wase kokina high school secondary lakini rende ngabu primary no chava bana chava badongo kina muri bana ko chikoswa secondary at least no mo chaka kwewerenga feelings I guess ni adolescence bane goswa gati gabu abantu bachaka lakini gabu bantu mbai gwanchananga no bwanchani nile tu ya kujaribu vitu chini ya maji. Alafu abantu bawo chaka wikawachie university bado ama college ngotarende bwanchani mburabu hata mono na boko bata lakini obviously kuna watu wengi akera bako university ko sebancha ine during the campus period mbai ngwancha na bari lakini bako rwaronga ibari mbai bono I guess after campus emiaka 24 25 igao for the ladies alafu for the guys aba mrango irabari ngake komachwa bono ba weekend miaka wote 30 anagenkia wa mrawa kwirenga komachwa. Okay, as ladies ni viumbe like tuko hivyo wana intweto komachwa wango compared na abasacha wana kewe ikenga kiyuga na bakonyorenga kero kenda abasacha aba bako iremia engaki kubwa abakungu wana ladies between 24 25 godira hapa sasa unaweza sema again taking kere real na bao chaka wancha na then abasacha ko 29 girls 28 na bako na barabu na bari macho babire ready. Asante sana Yukabet na andake Silvia no tatebi aibuna Silvia andake nikiokori erarigereria kerogote banga nitaite I want to fall in love nitaite wancho monto nkiorarigeria so monto yo
Kero titego fall in love. To go stay in love because you oswa. Sometimes there are some considerations okorigereria somonto. Okorigereria omonto if that person is mature. Unajua omonto narumura so nera so bwancha ni msumbuane. Akaishuka dogo inakuwa kubwa. Sasa hiyo na nyote muelewane. Anda kekero to kwa na rietiri maturity. Miaka kubwate ose inkimokorigereria kero korigereria maturity omonto. Maturity? Unajua kuna situations mtu atapitia mpaka chimoko nyobongo na wanyaka aromoke. Mtu anapitia, kuna wenye wanapitia magumu wakiwa wadogo, so like that person is mature kwa akili, anajua kitu anataka. Na kuna wenye wana take time. If someone is through soft life, unajua mtu akokudekeza tu, ama ite tu life is simple. Yeah. Life is simple. Commentera Sylvia nende nabo kero kendora nyoro musacha ro manene gosomo kungwa ro manene lakini ajamachwa iko maturity yako enda ina depend ina depend bana to batanga ninde machwa in a relationship no bana kero kenda nabo konyora nabo mbate miaka maybe itwata ba 24 gotira lakini siko machwa nende kwa nyoro musacha na bare miaka 30 plus lakini tara karake bado na abwato obwana na masacho mo karake mo konya na gosemo isko yo mo konya na nere anda ki you can be thinking ora rigedi asomonto other than maturity kala ngo qualities ko characteristics yomonto when it comes to that kilo wonto na karake na abwate ogochora kwaye wana kero kende bana inchebuna yukabet sometimes na banga tana ki Kweka awonto yabe machua yitware go kwandira ritangani alafu ege nto kya kabere wanasemanga kwa mapenzi huwezi kula mapenzi bana lazima huyo mtu akwe na pesa weka bese aba ororo mayo karaki togendra alafu ebinto binde ko batu ne weka abo monto we kanisa kogendra elist ne ntambe akinde tubona ase list ye ntambe ongeyo fast Tinya Celeste yo korigereria. Mimi nasema bana lazima mtu akwe na pesa. Pesa. Hata wanasema if you go to the sea na ndonyo rensweri otaita then money can take you to the market. Onyara ko karake koko rensweyo. Wana pesa bana. Se yuna biko kwetwara gose oyu mwenye unaendea kwena pesa. Okay, sometimes intubuna hapa iseke naweza sema lakini it's good taringo tanga weko monto yu atware pesa rere bweka. It's good like baby nisema mimi ni baby girl. I need also to have my money. Taibo ntware pesa at least kingwa na naso montori no mwana na karateke na bwata pesa yaya. So huwezi expect mtu mwenye ako na pesa na wewe huna pesa. Wasada na bara tuwale tipa nyingi so ani support na utoto wangu tudogo toyenko nato. I get your point. Sylvia? Nibulize Yukabet. Nibulize yeso kwanza jibu kwanza. Mimi? Mimi nitakuwa dependable. Itakuwa dependable. Like everything on your own? Ata depend kwa huyo mwanaume. Okay. Rete point yangu pia. Ekwate boko ba dependable. Kero ba. Noche buda rige chariko goga. Kurase ngombe. That's how it will be. Yeah. The host. Na nyote engahite gaiga. Twaringe no musai gutokoroka Zach. Zach is my director every morning. And the thing on my teddy. Na wait Zach ngakiro chobogumu wakati yomete. Na hadisi tupate parasites ya wangi. Ni kweli. Now the parasite is me. Yana raseka. Okay, ntabi how you are going to depend on this person at what level. Agoro akwa ikirigento guse mokonyane. Na biwika se tokonyane lakini mostly itakuwa yeye. Yeah, mostly itakuwa yeye. Wakonya bono for example omuntu yonyore bese o Sylvia. Buna boni gatete boyo oyo morinere ose echance ngamuri no monto nabwate boni gebese se yikerende of course the bendable whatever na keregento okay mbekere chai echaiye ikingarero tiyo engombe eka osine riogo yanyu tero terigo kam
Akiokora. I can chip in there. I will be there because he has been there for me. Anda kiokorigelinga ngakia abirika oko chip in. I just compare. If he was not there, I just quit. I be on my own. Ngo wateri bori uchase Yukabet. Yukabet. Umotara gote mwende mwanzo kuru zero scratch to something. Utakubali. Okay, sometimes when ngota ekero kurigererio monto nyuma mutarachaka mausiano no montoyo. First of all ngora rigererio rena ki omonto yo asinari toraira nenere. Togo chera monto buna nga kwa mochereire igotu ju maybe a looks ama anything. So ngora rigererio rena ki omonto yo ntaite kobera nere. Ntokonya nande nere. Alafu koruga bono ndio neza ngalia ndare wase ntokare ki nto chake nere koru scratch but let me tell you an honest answer nche I guess we've been through a lot taiwa into maybe tumepitia kwa familia zenye hazijiwezi norocho alafu u expect uniambie naende nyoro montangirania obogimobu na akareke nimejaribu kutoka hapo amanye ko bongiranirio so hell no. Okay. So at least jikaze nione unajituma na nchangareke ni chip in saa kusaidia mali naweza tusaidiane to grow pamoja. Sylvia, ekero kurigerio monto yo moch kwenda nere. Ada ke kurigerio soba sakuru go say, you don't care. Binte bibindo mete bakote I mind my business. So yule familia yao. Si ni mimi na yeye. Tunatengeneza maisha yetu. Montolia nero gokonya sobo. Bado unajua mtu wako machua atajua vile ataserve both. Mtu mwenye kuna wenye wanalelewa na mama yao. Watai mama bakupatikiri bakora. Mama kama tika koreke anafanya. If it will be that kind mama's boy. Hapana. Yukabet. Nchenda te kero kendera bon kurigereria ngai omonto yakoro. Togo chera monto ndo vansi. Obviously like okay ntore an age during this time karomete na bagatabiunga mbako nywa mgochi kabirende spono na bera atokenga kwa nyoro monto we kabirenga kwarari na baigori yake barete omo basokana gatiga igabataenga teko nyari kana kwarari bana lakini bono astwe kire banika na bawa kare ke na boko nyuam na kabirende alafu wetani abu ibinto mbire bingo ko rigere considering your family yo monto yoko kenda bana kwa mama bana baragi okay neki okoro ya dabaro wala abu no so like nakina tai during this courtship time ebinto bingo ko rigere watu ficha ora nyoraga abuna gwate birigo ora nyoranga emonto yo wanjite kwa nyengo kwali binto kwate ba depende onyore konyo kwa libinto byonspi yigire kwa nyoriringa Illuminati binte bindere go chabia dio bete morogita weso kete atije ngorogande ta weso kera kini ritukeri motote bibinto byabeire bobe konyorenga no ene receipt ya rengi ya igo ya rengo yobo ibi makiokara okotamana ndo mutio se chengo tamana igo kwa janinga rengo aso boibia ora zaka kwa wizia igonge bintomiro kana irigi orarigereri kiri bra Yukabeti ateba bintomiro orarigereri Yukabeti na beko chancinga omonto yo kero kwa mwanja ayo wateba mogo konyana familia ya kwangire just situation una chana kyora chikore okay as situation bunecho marangi bintu bine bingo karakire ngokore kana vire lakini ekero maybe omuntu kwataka gochiera atene na monere atene na monere ju tari familia yao karake au konywamera no muntu au konywama makarake mochako ko kama no mochake familia ino but now like you can move away from the family sometimes niliona podcast fulani bawatanga nabo family
naboko nyetiga abantu bariwo unasikia wanakupull down batata tu ko support in anyway naboko kare kinaboko batiga we unaweza toka ogende no montogo mururale familia yimwende mugore bole mononye na rase bata hiyo juu ni mimi na wewe si familia yako nje naye andake na boniga aroche amangana unchuriria se kwende amatuka ya lero okonyora lero no nyine inyangi lero nkora online naroche TikTok imbara kora chinyangi andake ni bintu bya unchuriri osene ogwanja. Okay. According to me, intenda tebe bonigasi yaikere. The world has changed a lot compared with Namayagabu. We are in a digital era. Bueno, marange akaroko raba sai maybe tote into jijenzi. Marange na bako nyora tunatumia simu zetu kwa karaki kugain hata followers, make content like it's content something very produced bana kwa kanyara maybe ndata kwa kana no ene nyangiane TikTok ama live. So ina depend ni vitu mingi because through live abantu ngotomero bare chi gift chipesa kwa chi lions chionse chikwa ure like watu pata vitu mingi alafu through that abantu ngonyara bare maybe chi organizations baba support baba kini bueno ebintone binga alafu plus abantu batayo ange ngokonyere obwarobu at least na nende boniga toro chibuna kare ilikuwa ni kitu one time experience ukaenda ikakwae goki kwa rwaro wana siye ikere boniga hizo clips zinaweza kuwa saved for future reference kwanya korigere yenyangi na bayari ngega wana at least ntendo che ni generation iwe change. Silvia ngwanchira no lero nabo mete to kira igatonyore nga Silvia ngwakore nyangi TikTok. Tutamanyi. Ngwanchira nole. Ngwanchira nande na ngwanchira nole lero ebintu bikolekana online. Unabono ngora abantu TikTok lero bakore nyangi nabakwenda Facebook ugonyore inyangi lero maite ko begite TikTok na ere Facebook na ere kera sasa mtandao. Akioroche. Of course nabo ngwanchirana lakini umeta abantu karwa kora chinyangi online kama TikTok wanakuanga na different intentions. Kuna mwenye anataka fame, kuna mwenye anataka kazi, kuna mwenye anataka pesa, kuna mwenye anataka giftiwe. So kila mtu anakuja na intention yake. Andake tuteba bono mna Silvia. Whatever do tali tindaji. Even nae tuteba isuko endanga enyangi yago use enyome ya utaito ibeka so mtandao anda kenki what's your intention yora atake kolwa se mtandao ngikiriora gani kwa kolere kazi working with organizations obe brand ambassador gendera bono ono kero monto ngosa watch online different intentions. Kuna mwenye anakuja apate fame ajulikane tu apate followers akuwe ni celeb. Alafu kuna mwenye anakuja unajua kama Mkamba and Chichi walikuja online Mkamba that person is mentally okay lakini hapo anajifanya hayuko sawa people to sympathize wampe pesa na wampe brands to work with kama yuko sawa anafanya aje kazi na hizi brands she is okay mentally. Na wengine wanakuja hapo wachangiwe wapate pesa wanunue mashamba tari mangana anyomo wane personal interest personal interest. Inakubalika njiri kiara no kweliya people survive in any way. Tara kwa nirango online dating you kabit we have experience. Okay, I've ever experienced that. I remember during my third year in campus, niliwahi jaribu. Ngaswa one of the dating sites, name them Tinder, Afro introductions, like name them. Anyway, kuna kutembea pingo kana. So like simna chat na mtu mnaongea mnasikizana, then you meet up. Kwa ika obviously chibi changu ngai na chiro mtandao maybe nimeka filters hapo nimemaliza kwa ikakwanya red omontori maybe kwa expected tari so unakuwa disappointed you ya iko nende unapanga ingine so oko tara ngororo at the same time you risking
juto mai tio monto yo watch komera monto kiko senga imo watch komera but okay ilifika time mimi nikachoka bana ngatai te konyari kana juu kila time unaenda aje upati mtu wako alafu I came to realize abantu baroro niko ba wochesera abantu obongo juu niambie umemeet wasichana kama 10 maybe ncheno yo 50 nikusema ujaipata mtu mwenye unataka. Hebu niambie your experience, how is the feeling like? Okay, maybe hujapata ile kitu unataka. I was disappointed bana ngata tikanda temango isko. Mjile mtu anaku approach tu hivi direct hawa tayomete baba kuangokiri. So like na hiyo ni sawa juu ni mtu unajua ama ni mtu umeonaona bana na hayo kwenye kupima. Monto na kiari. Iko bana. So mimi personally mi si advice watu ngwaro chato monto umesikia na rokwete juzi uliona kuna hiyo kesi bado inaendelea wewe msichana alirushwa kutoka 6th floor na mostly hizi vitu zina happen kwa students wenye wako campus so maybe na ama tokea mara angetaigocha karaki taigocha mayo yeah. Sylvia, experience ya online dating? No, I don't have. I've never tried. Your friends? Okay, yeah, my friends have tried, but it did not work. Yeah. Current dating on like Euroche. Online dating. Online dating. Which one do you prefer? To what online dating? To what na kumwena na kuli physically? Physically. Yeah. Maybe nkyo kwa okwanchira physically. Na ndei on the binkyo tari kwanchira online dating. Online dating na bamukomera no monto online unayuka betate ababigite chi filter nini. Watu wengi kuna wenye wapendi kujipost hadi chini. Okay, yani obyuka betio Sylvia umezimba batari kubeka ebicha yabo bonzi bari full. Bana banya romo tenekerema. Okay, I have a friend. Alikuwa hizo apps za dating apps. Akaamua kwenda kummeet huyo mtu. That person was ever spoiling. Alikuwa anamtumia tu pesa. Like hawajapata hivyo, hawajapatana. And this person was denying wasipatane. Bono, una como te ikendo too much pesa. It came to a point umesika ate na kama anatuma hivi tukipatana sitalipia mingi. Aka insist wakanyora na physically. Kanyora na kumbe mtu alikuwa kiwete. Yeah, that hakuwaimwambia like vile walikuwa wanaongea that person did not say anything. Alikuwa ameficha. Msichana akakuwa disappointed akasema what? Wakakuwa hapo wakakula. Akamwambia we will organize tupatane na inde tukori ile ringao. Omuntu yara akakubali. Lakini rafiki yangu kufika alikuita akachange. Akatoka hadi ama mochoga ringe umaite of course ya abantu babwate disability mbaga ni rwancho na ndimba maite kwancha igomo chando ringe nga communication at least huyu mtu akusema bigerega naiga wengi wanapenda kuficha. Hakuna mtu atakuja kuambia mimi ni kiwete. Hakuna mtu atakuja kuambia niko na ukimwi. Hadi mpatane. Akisha kupea hiyo ukipima ndo unajua. Sasa unaona. Zakariera gontebinga aisego gotebinga igondiga na igano nganche aisego gotebinga inche okonyara no na basika bari campus oramba konyara omuntu gwanchire lakini uyo Zakaria gontebi wanyoranga nabwate family otatigo sinyuko gotebi no maine mukiko in agreement ngose mo washare mind discuss kama huyu mtu akona familia, not to me. I'm just saying to other people. Oh yeah, it's to other people. Si obvious kuna polygamy. Watu wameolewa mabibi hadi 10. Mkikuja pamoja na huyu mtu mdiscuss muelewane, akuambie iko hivi na hivi, will you agree? Kama wewe umekubaliana na terms and conditions za hiyo mtu, mta move in. Wewe ndo unachagua, ukikata bado unisema hata kuchapa. Yeah. Andake Yukabet mante binki kugera campus dating etari ko work in most cases soko nyoranga na bako nyora bantu bari campus bako date lakini kwa nyoranga almost ko yo maybe tari content etari ko itsaneka kwa rodi abisika bangi ba campus bara siriria magima ko igunga na bwato muntu campus at the same time na bwato muntu sko andake nki bako chabalirili I guess again to gakoreta
ebintu bona hivyo I guess ni tamaa makitorari beke ni tamaa bwana otaisanika bwana ntai maybe nimbwato yo for example nganere boyfriend yane lakini taiko karake taiko nga ekinganeti maybe inaweza kuwa in terms of pesa you know and everything bwana inte no otaisanika kwane nata maybe kinko ligio yo ndena bao karake na bago ngonya so marange yako raki yale to mochando katika hapo alafu nendenta maybe people coming from poor backgrounds lende humble backgrounds lakini tindata nga ne kuna wengine wako faithful though lakini ngo push juu to bwati pibano nkia kora ina kupush kwa chukuria abantu abo bande bakoreke in the process kwanya raki kwa inyora saya amangana tabwenderete andaki ngotora mochiase aba ibori gose ngotora mochi. Okay, think that anto machipa igori. Okay, at some point na to como chapa igori lakini maranga ba igori nkweto mabali. Na ba igori ke no tena ke omo igori nkweto mare bweto mire kabisa bweto mire. Wana atwezi blame na baba igori bao kwa lakini haitoshi. Kwa rede. Aba igori na ba kwete mabeto mepi. Ekina kibabu atemba kuisaniki kwao. Bueno, ni wewe uangalie uikaranso tena ki inchabina Diana trankaranse sendare ngai nduete ala moment naenda na wako nyora si tu ni kitu unatakanga unajipata tu because unakuwa depressed peer pressure no erego chika kabano unajipata kakoko chakorwara ime take time kwa changa kidogo. Asante sana. Point hiyo ngora basika bange barasiria magimabo tali imenu Kenya ukaba actually tonyine chinse chiso konyoranga kerto kwanera mangane bese nabakonyoranga tali bese sometimes temptations inchoro maybe useri ntombere binande bikogera abantu basiria magima bwetera subanchani ubu kole na la Silvia sikuzi ngora ntubwate lesbianism ntubwate amangana ya gay and I think you contribute to umwese konyoranga ndina ribaga abantu bagwanchana babere of different gender bune bukwa goteba sikuzi konyoranga ichikerie lire mamincha. Okay. Igari skuru sinare gosoma ni nabata basani and my best friend mmoja alikuwa ni lesbian. Nilijaribu kumuuliza as to why atete heartbreak. Yeah. Atete otemiro kwanchani asaba mura lakini mbuliko waki. Akanyoro muisika gatia tigateme arode gosengo waki bari ngwakire akanyora gabno moyo ya bwanchire agaset regabrende ne lesbian yu mi bila niambia ni heartbreak and alisema lesbians wengi wanakuanga na pesa. I don't know. I've never known. So like yeah. Ndio jaiga kuna mmoja anasema akuru kwa Lawrence kula sisemo chama sino akotebaiga mwanchito murigiria Lawrence nasomera ujumbe yago abaiseka abange akonyoranga ekero naburi amanganajo nkyo konyora abaiseke baramo usaba mura baramo skwisi ndubwate gaysim tubwate lesbian sibo mwanchito murigiria akonyoranga bamura banchanire usaba isike banchanire nakiki na boardinga ninkiyo kogera aigando cha kontebinga iko konyoranga trust ya saba isika bange nige ko bankon na aoteba boigo konyoro momurare no momura aotebanga oyo nigaga neiri abuno nonye na magoro speak yagera ngakyo gwancha omomuro mino nabakobodi aotebaga ne yabuno amagoro speak ngakyo gwancha omomuro mino whatever trust. Okay, yukabetiora kwa nirigorenga nejo. Okay, siku atetea ama nini. Ebinte imbiroro. Itaita mtoku balinga mbiroro. Okay, but though I don't support, lakini oikatoku balinga ebinte ibi akoreke mbiroro. Sometimes atwezi blame mtu ama tumjudge. Lakini ndio tawata anaki hizo vitu siku hizi ziko na nendina bokonyora ni genes mtu amezaliwa nazo. It happens sometimes. Alafu kidogo kwa nyara nende mpya peer pressure. So nazaona beshte yangu nele ilari. Tayo na mimi nasema watu wanakaa vizuri, maybe I need to try.
not a curiosity how watu ufanya nini, you want to do it. So inakupush kwa korata na intikango date mandore nkikere and say you so me si judge lakini I don't advise it because I've got my friends wakarata bareti lele bareki kiango lakini yeah tunawa accept vile wako na unaweza jaribu kuongelesha mtu ama taina ki itakopa igana lakini unajua siku hizi nse asare kile unaweza jaribu kuongelesha mtu na ndio mtawo omogechi aba siri bagoteba tell me your friends I tell you no really lakini sometimes nabagona nuore group we lakini wewe ufanye hizo vitu na wewe maybe umejaribu kuongelesha lakini okachora no kwa monte inchi na table maybe na anchire Sylvia gaiga na ntamu influence aje lakini I never influenced body uko influence meteno gwanja kila mtu akona kitu anapenda ndo chiwa igo kandi seke musuru saute banga neba sobo ibarabarogi emoko lemere ego amago na sebanga ata bwanjani bo online no bo sense pi ara na ba grande ni sinda itera roto kere simafta inga kwara botemire ngakibwa ko ireke umajito murigiri atari grande nsubie kanda ito akesimigo cyase gitasengitu ya Nsoko TV opteinga ninki umaitigorio bwanchani ubona baigana bagoteinga so fanga kyoroche ebinte byonjore rikorukare bina byarenge na gukira boniga ina mbaite studio nigere 0788666307 marakabere 6 maragatano na 3 namba yo moire tutebibna tugokwanira itukurio bwanchani ando chewa gawe teba ninki gyakogera nowadays mwanji tebesa kubwo bwanchani bana pesa ni kila kitu. Tunawa kote nilianza na kusema if you can't find the fish out the sea then you go to the market and buy it. Unajua hapa ni kana yana raye bwata na royo whatever. Era Nsoko TV bwakire. Era Dennis. Bali yapi. Yo como tacha. Yani tenga enje bono lero itisova. Soba. Elinko genda inde tenya maye mpuli nsambe gana kachumbari. Ne sote nene kabisa. Grande bate birenga wikebe sebo. Ebesa. Egento kiasa kijubu anchene nande monno. Negento ke kuru kwa ebesa. Ebesa. Isi bono mumuronye tabu etie ebesa ta kwancho. Nande bono obwanchene buli bwa karumete bwa lingubuya. Lakini ndeo n'ibintu bikunya kugenda sikuzi ibintu munya kucenjibira. Egento karakinda ate yabaisike baitonga. Besa tegera nwitane n'omuntu gukwanyorire. Tebiri besa tegera watene. Ebesa nabikubura bono iga. Lakini mambi nando nyore omuntu uyu gonyorire ebesa. Asante sana. Mostly gosali chi relationship chi nene ebesa. Ebesa nere bwantu muchano. Sawa sawa. Igobono abana baminto bankwaniri abo bantebelinga. No chonyo rumonda rumwibi. No yobonera kwanya wariro komoremereri. Umurandi n'utureri. Nabateri. Kuminyoka botuko. Naye nyasaya tu. Minyoka. Tureri batike gasi yiba babandaba ya. Asante sana. Nditukori yabana baminto. Naye boigo. Era Nsoko TV bwakire. Bwakire Nsoko TV. Wakire Diana. Bwakire bia. Pita mutuka kuru nyaisamanga. Okwana kuru chucha. Mtako igure. Yente tangani ngageta baisika wa minta bachaka iguro ya online dating. Yente kuru online dating.
kiaretire shida nene mpaka abantu abange bachire omonto okonyora okubeka enkoro yago orora ase omonto ori mwari odate nere omwari ekero ogochikwenda buno omoiseke oyo oyo mateba ng'a omosani oyo agachikwenda akanyora na ekerema omonto kwomana paka omonto bweita ase eng'encho enkoro yaye no abegete namaine nkuri kwesti abana babona ng'aki mbuya mumera n'omonto obosi ase obosi omokwana omanye ng'oyo ning'o omonto oyo enkoro yaye ng'aki ere ekero ekero omorigete nabagokwana kwamanya omonto nabwate enkoro ere iga na iga na iga egento kende gia kabere ase amang'ana ya obwanchani tiga ntebe ng'obwanchani obwanchani na egento kebwenerete koba omanyete ng'a obogima bwago okorosi bwamambia oise gotoka ng'a igokorosi obwanchani ase enchera ere fake n'obogima bwago kwarosi bwaba fake tiga rende abaiseke baminto nabamura omekisio ng'a egento otaete korosia na egento buna ekero okwagacha enyomba ere permanent otakobeka chichuma chinkong'u tubeka omosingi ootenene imara tochikuyumbayumba ekero waikire enyomba igoraria emane gwanza gotagora nande ng'a nyomba enye arenge boronge asante sana egento kende yogodate girlfriend moiseke ase omoiseke gose omomura ase omomura negento giaitire ense bono iga onye ndigia abana baitu bari gwanja bamanye ng'a ekere bibilia egototebi ng'a abantu baiborane baichore ense lakini bono aekwamana goleti omoiseke aekwamana goleti omomuronde ntebingo ng'a bibilia ngiagototebia gotegotei ng'a toichorie ense mwaikeirie ense mwanywomanire abamura ase abamura abaiseke ase abamura abaiseke ase abaiseke ntori ichiko ria nyasaye ritang'ani twaribunire egento gia kabere ntori goichoria ense irande gose banto mbari gochigotoka kugenda gia kabere gochimotwaiga amaene engaki yaere engaki nere president yaito Kibaki osirire ari gwakana abantu aiga ase ekenyoro kiabo gaiga simenyete aiga goikoyo ari gwakana abantu ng'a onye gokonyora epati omoiseke oborito gose omosubati oborito ogwakana ochibese kashi ase eng'encho yaikirete ase amarwa akabucha abamure basoa konywa amarwa abana bakabura ekenyoro bari kwenda noe nasari ekabetereria ase gwakana abantu konyora abana ase ense emenyo ngosaba ng'aki tiga abana baito baira n'omosingi o nyasaye batige ebinto ebibono bagokora bono euro ya echisimi yagera mpaka bacha gosaria amonga abasareka ase eng'encho ebirengereri ebi ebienge bagotwara ng'a nabo nkonywa moiseke gose onywamo omomura tiga nyasaye basesenie baira nase obwanchani bwa nyasaye asante sana bia mono koigure mwanchito murigiria koigure ng'a chinchera chia nyasaye abantu tigabaira nase chinchera chia nyasaye ndochemora mwanchito murigiria naroakire simia sana ande naikire Joseph Philip tigana raibwata era soko TV bwakire nche menta kario gyake igo Dio giria gori kare gotama Mtandao Bari ko beka full.
Dio gidia go digo sira. Yeah. Togo igwete. Na ko igure bia. Lagiro no. Na maine. Asante sana. Ngagitena ta bwate pointi twari gukwanira. Sylvia Tebo Manchito Mulgerianga na bokonyoranga ekero tabigetie bicha yonsi. Na bokonyoranga monto maitekero monto na bwata gochora kwae kwanyoranga motaigwana igonga. Pointi nere yarenge korero Manchito Mulgeria togotebanga abantu bonsi engwancho bare ebenore bya bagakongo iwore no nyeno monto lyo otari gukwana monto lyo wasi wate disability ngwancho waru Manchito Mulgeria no koiwane kiagara bonsi babwato bwanchani togendete usangana imabia bono ndabwatena esime ya Balchos to endomo tuboko tunyana nto kwira nas morobirito esoko bwakire bya Balchos. Yobwanchani. Matabuat. Ngode ibara maboli ayo. Sa gogo chabano ene kinga kwa ikire ke station gito ya Nsoko TV. Asante sana. Tiamba teyo mweri tando mutumo toirane. Ela Nsoko TV bwakire. Bwakire byango kwa nene mambia bono. Ana wa mitumbi ya wa kwana. Ande njega ndara ko saba. Muswati nyasayo ko barwa. Ande njinaro ko saba abanda babo tora no wasaja sawa no wasaja sawa na wasaja sawa surati. Njinaro ko sawanya dia serikali ite ya anja. Mmoja teriyo ko ito ko abantu bijingo right wangen Tiago saba nando muswadi ko kuliyo muswadi ko kuliyo muswadi. Yo muswadi umuya nando kwa mwidika mwana wakato. Kumanya. Nabakomanya. Asante sana. Asante sana.
Mwanjito muligiria kwa igure biribiganirie abantu baitabarigirya ba Krisimi gaiga nane nabo kogenda gwake sime tugendere kumanya mustugendere kumanyania asomoro biri tutogotebanga nabasae no bwanchaniri tukoria rero na tugosanga nabo gwake sime guchase na maite studio 07886663 nabo gasomtana ito Facebook nabo kubikorwa karaga sina maite studio bekorwa karaga go ikasense media WhatsApp ama bolio bwato chase yukabit na Sylvia yabekegego mwanjito muligiria katokuru mutumoko tunyare tukoyasoma nabo kugenda numero biri to emambia yabona. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Kwanza kabisa ngote babu na mujama na sunu kwenye gena kuruncha kati kotera na reke buna kamono nda mateke ndoko kora lakini kugena kuno bugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu na mani kironje ko simakuta mutu na kuruncha reko mutu meke bikunde bi mutu ndiko sinyu kora mutu ndiro ka mutu yo jeko kuna come to flani na ndime ya Ensoko TV Uboroso Bumugusi abangi na ruteke iririato yo Tigambate viasitori Painapi kuratiga asa maleta nkuru kumilka sita daiga setore iga kuru kwa Ensoko TV Uboroso Bumugusi ikaransa toya mutwensi tobwaterane unana nyore tomwanchu no moga kominto nigo yaringi sasa ya moga sari taoni nigo yaringi sasa ya moga sari taoni Ebago tebango yogose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba naboigo ntokwe babasaye aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote Netabyane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa am Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia omunguru naboigo komoterera nanche Deana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio
Chengoro Gomingo Magara, Mintomas Manatinga Samabeta, Oganda Gorgeria and Soko TV, Oboroso, Womusi, and Soko Samata Magno. Maumifunga wato moyo, niwete ngatindi monto, chere yankaro mororo, asamalia tabakondo kama Taifa 254, inde meyan Soko TV, Oboroso Womusi. Iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe uyo kobugibune kiderebe sakogwa eba koboria kajomongino yagokuana korwa Ensoko TV Oboroso Bwomogusi Ensoko TV Oboroso Bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyose getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabu atimanga na gwanchereria mbabu atimanga na ariyo kobiza gose yogo kenga ni yo komenterania ebago soki kerikerororo Eye ni Ensoko TV Oboroso Bwomogusi. Mwanjito Mulgeria tugendete usangana imambia bono murubirio n'Ensoko bwakire tugendete usangana abanyoruka abayigo Mwanjito Mulgeria gotebinge mambia bono bagotebinga ngayo bwanchani bwikire wikira boni gasegeta sengeito Ensoko TV na bono ntaite tukasensemo ekorko nga cheating tutari kasensemo yo Mwanjito Mulgeria yuko ngaindereria tiganda ragosome gatiye ujumbe kiri mwatumira somtanda ito Facebook na araba aratumira ujumbe na wiga mabori kwabeka tonyare tukuyiraniria mama ke Ruth aigaga tebagwakire kurwa mabiri anonde miyomoro biro komo mbako moyo na Joseph Mumambe otebantagete mumanyiganga abantu babwatobole manigo babwatobwanchani nande mbali ko ngainiriria igonga noena sichinyomo cyabo ebintu byabo niga birebya igonga no teba kwa Joseph Mumambia anda tebanga noene kati abali babwatobolema akire ntomaito Mwanjito Mulgeria abantu bonsi babwate obwanchani nandonde bwensi nabwate haki yogwanchwa nabigo gwancha omonto ndigonga torigereringa oyonga kyale oyonkyata bwati oyo nabwatobole mabuligana iga kara mwancha abantu bonsi wegondo chikira ndeni seke omusubi sawote bakwani oyuerenga yako Rusia nando no mwanafunzi kwani gasi ya baibori nereliye yigaki eyenkaro yo mintate banga nebangarori campus yokonyora abantu bange ebabwate batagitina ndi banyore bese gali campus kolende ko igulenga no nyemba bari campus gaki tebabwate bese kolende boygo ndo chaute bobwanchari online nobo sensi barabwokanire bagate baninki gekogera nowadays mwanjite bese ko bwobwanchani ninki gekogera ubwanchani kubwa mwanjite bese ko bwobwanchani Mwanjito Mulgeria bagate good morning njena tebeiga abwanchani bonsi nabe konyorango bantu banyoriro obwanchani online lakini kagetenga negwikira ku muntu yatebanga no wikira ku muntu yatebanga destiny mbale bagwanchana online nandi banchana bakaboniga banchaine wegondo che amlidi ongera Salmia Yukabet, she's my friend and schoolmate as well hono mumanyete okwanirie wegona raso mtandao Facebook wego chume nchiri chari ngoronda rachi kero Mwanjito Mulgeria ndarasoma Tashi mayora utima my girl I love you mama good work locked in Ensoko TV oyu Tashi ivu mora utima nwali miyo morobiri wago ntebinga kwaneli Yukabet wakwaniwe Yukabet Sylvia ngwebo manyete kwaneli Yukabet wano nara eriri yako liya machigo kobabia Sylvia ya machigo kobabia akibono Sylvia Yukabet sawa kana rasome chia Yukabet njare ngoba kanyikere kana rasome chia Yukabet mawandi asawe sia Sylvia ndote wego arabe ko malba out of Brutus senior Mwanjito Mulgeria ko she watching live on bencha mubisa
korokiro mosocho no ndime yomorobiro boigondo Zakari Ayora atebano alime yomorobiro bakomwero Lawrence Kurasinse mochia maseno no alime yomorobiro negatia bali bagendete usangana itu mochito murigiria kurene Grand Dennis Corona Kuru City Salams Club hontebiri twaniri yukabet ando matebia point area yane ayirolire no maite point ki Silvia e point area bese bado no aibegeta otebanga ntebe Silvia e point area bese anda ayirolire watebanga dependable sera taraiba ate mesha coaching devia Silvia kakibinto kwa scratch na bebo konya ni ile watu hawapendi ukweli. Silvia yokenda watu hawapendi ukweli lakini ndeka tuko na ukwane la gunande chinza chito nchika sene ko mnyoka yukabiti na Silvia go mwanjito mugena butu watase studio na boko baboli amaboli ado taite kwera neri ndo chemba maita mangana yabia Silvia gingoira na sore na boko tabinga ninki yoko gera bantabange banga inere kere se to kwanera igoro ya mangana ya lesbianism na gayism ko go mwanjito mugena na kana wana tutora cha senseme yogo cheat bono twatebirende no nyene chibese chinchikaga ni iri kwanyoranga na rutari goisanika kara tutebingo kwanza ninki yogo cheat ya se relationship kero konyara ntumbancha ine kwa igunga ayenkwanga inireri ugo cheat nekero oyo ndakwa disco doyo disco kuna gogo cheat anyora enda korigisco korigiomo ndo mwao korigiomo ndo mwao isco ugo tiga nyumba kuna gogo cheat aigando che director zake kakusanya mangana tele tukora polisi wali yae you can bet no te inki kero to te wo mundo chiresco andake na wote te binki I cheating according to you cheating ninki okay according to me chenda tebe cheating no bokora bori motai nake abakora bori bako bakati relationship maybe in chetindi ko ba mwasio tikocha so yo partner yane obwana na bokora maybe ochkoryo monto desko atari go antebi karaje obuna bo andake no muabere personally I don't forgive cheating tindi ko abira cheating because you need choice omonto akaraki akwamua kwenda go cheat tani ngeti anajipata kibati mbaya ine choice omonto ako deciding tikanga ndendiki maybe omi yako kwa yo kabeth ayebona Silvia no muabere andake inkyo gagitiga kogera abantu bangaineria relationship go se bakore ibintu bibitakanire okay kuna trust disagreements na kuto trust ndo kutoaminiana disagreements kero mugo twarario mana ibwanete mwikaransamo mwakwana mwiwana lakini bono gegotoka oyo motata itigo kwana oyo nera ari guchigeiga eko lead to cheating sengenje bono yawata tianya ndendige sindanyoro morembe no yo nera teba boigo maybe oyo motigara nyombere ka ganyete mukwane oyo ndero chiro isiko kuri omonto mongao sengenje amuko ready kuongea yeah igongea ke ayo napokwabira cheating kila kitu uongelewa kama hakuna solution kila mtu anapata instead of cheating ili tu niambie let it be yeah kingo taka komentera wa Silvia ndatebe again to kende kego changia mono miscommunication obwerani kati ya a relationship maybe intorigo kwana bya korengana buna to bwanta go kwana eyo koroko miscommunication sometimes nende na bakonyara pride mtu akona kiburi hadi taigotaka mukwanirane gosaya ta tigakore bintu bya 99 tigakore bintu bya that is pride nende ka pride yego so as a relationship maranga konyara relationship itekogendra asante sana ndoche pride ne karoro pride ne robwerali ose utakwana uyo natagitago teba tiga Silvia saba mabira na Silvia teba yuka betia saba mabira bono onye bari go saba nyombe itibando bari go kwandera na o como ko gati metiko soka yo ko taiga beti beti bana bago nonye yani
no ene text itimendi chabnanda kulikera nyantoriko kwana era mbera kon lakini nde Sylvia nguchana igwa abantu bagukwana igori ya red flag so nyara relationship ebintu mbire binge tokombia ntoko bikwanira osekwanyara tokombia nga omuntu yo nache a change na chonchorili anda kenora kwanire igori ya red flags na bakote yo muligeri tutamatinga red flags ninki red flags ni bintu biri yani omuntu akora bitari kogoki ebintu mbiro omuntu arakora se relationship like they don't please you at all biziko tu zake azikumambi hata bono onyore for example mko distance mbali communication is the key kwa relationship mukiwa na issue you just discuss it through phone singenjo mori yange mukwanira manganayo lakini bono yere aretu awakireke mam hello mbiyore igo marago good night evil to the relationship is all about communication. If it's not there, it is not working. Yeah, na mkwe understanding muelewana, lakini kama wao wote kuchigana na wote kuchiga hakuna kuelewana, relationship haita work. Yeah. Yo kabit na about tainai goro ya red flags na maybe about tabianya kwa experience red flags ninkyo gani iliko kora. Okay, according to me, red flags ne bintu biri omonta kwaro kigose chitabichiri omonta kwaro kya chitabichimbe echichitari chingia then the good ones ni green lights mtu anakwanyesha nga nawo taito au monta weto makabso mwando ningolete ni motaite wana chi red flags na bakoranga monto tabwati tabiko erioka okakoreteki okaganeti maybe omonto ikakunya gotobanyira go chat mochu kwana kendeiga monto tata ityo gotobanyire go chigabu that is a red flag. Alafu naendeki mgoira na we as ladies, as girls, we just girls. Style nere sometimes wota komo murago treat like ata kama iskwe baby girl treatment. Style nere maybe you could be like to be pampered. Au ku handle. Au ku handle. So sometimes da baba nyara monto tego kara ki tego ku handle bunoga neti. So that is a red flag. Yeah. Na wanda kwa Andrego bana na green flags negara monta okarake au kwara kinga na wota ite no gweto makori monta gweto ma to be in the best behavior aranya arega koba erinde akuvute makore ko erinde ndio relationship yenu iendelee ama ndio mnaanza relationship so anataka kukuonyesha the good side of it, that is the green lights. Alafu the red flags is the bad side of it. Asante sana. Andake Sylvia na bagota tebinga inkyuga kitaba saibaga ni rigokora iribanyare bago build a good relationship. Yani upo amatobobia na kyoro chentu na basaitro chwani mtobya oncholeiri. Rero ntubato mtandao abantu ngotegera bali nyari benkyateba akiri bagotebanga bono itole babiri. Andake Sylvia na bagota tebinga ninki abasaibaga ni rigokora iribale ntobwa amatobya as a relationship. Okay. Egento geko gera abantu bagotwara bwa matubuya omuntu nabara rush into a relationship because ameona rafiki yake pia akwena relationship haifai hivyo. Take time, choose your partner wisely. Ukisha chagua mtu unataka, ukiona muna take time, ukiona muna vibe vizuri, hakuna mnaelewana, just move in. Lakini usimove in because of moving in. Yeah, muelewane, mkuwe na goals kwa relationship zenu. Mjue where to and where from. Yeah. Asante sana. Yuka betira bago tebi da boiko ninkyo kageta abantu baganiri gukora guse tebi omurigerie gento intubuna basai tokaniri gukora irikore ento bwa matobia relationship. Okay, intumanya abantu marange da batura nyare gukora the best part of it koranga obanchani obumbarora go soko iwano kungorora se relationship bana internet akawatanga in as much as torata ke make a relationship yewa kibya first of all tigatwabe kanya let us include God in everything to sabenya sa tokonye to twaro gwa matobya. Asante sana. Loche, hello, I'm Kelvin. Following the talk, say hello to Sylvia, proud of her. Kelvin Otebe is proud of you. I am Olfa from Kyobega. Agotebanga neba keringa naba bepi. Kama onyo wachire usonyo bwanjete sko. Onyo bwanjete inchira inde onyo bwanjete inchira nchirende teyo. Kama mbaya mbaya. Ro kanira mangana yo go cheat. Tatagiti mangana yo.
abagondoche Andrew Matundura Koronyamira imeyomoro biri agoteba no ari imeyomoro biri mbakomo iri na rateba tukwandi babure nechelono negati abandu manchito muligira abagondoche professional tailor agoteba no ari imeyomoro biri na agoteba nga oyobwatiri sana kwaniri abasubati abo nabakwaniri abanyaruka abo actually ateba abanyaruka ninje na tutare irieta abasubati lakini otebire kwaniri abanyaruka abo mwakwaniwe mwanchira kolende igento maite Sylvia na Yukabet kya tukukwanira obwanchani ne topic ile wide nande natuchaka wani gantoko yekora esa uli next Friday nane ntubate topic biniga itsukolia lero ntagite murakwana maybe ngoi chingaki okwana ringana dia golio mweri guchaso muligelio kwana bantu bao voiko Yukabet okwana no muligelia nando kwanya bantu metendero kwacha gaikaritanga ndo baratebenga Yukabete karitangwa ni Sylvia na kagari nako kwani lakini no ensala mtongeti tuchake na Sylvia ndo ndate abasaya baminto toso relationships nginjo yokoso take time mujuane mukwe na goals na mwelewane ndo moving yeah what I can say hi to my mom Jacqueline Mora, my dad John Onyancha and Kevin Yakina, yeah, and my siblings. Yeah. Thank you. Okay, inchengo kori kingo tanga guys, find love. Love is a beautiful thing. You should find love. Huko nje watu wanapendwa hadi unajiuliza kwani nchene mamba ngira niguroche. Lakini naenda tiga sonsi yote 9-10 tiga to include Nyasaya anyare ka tokonya to nyare toko ramban to kiaba toko chora. Kingo kwenda najua watu wa familia yangu wananitazama leo hii na marafiki zangu mahali popote wapo, nikianzia shoshangu Monica mali huko Nyasanya uko beko kingo cha next ngwanya mwesko minto Lydia korona kuru then tasa Livia beshtangu anaitwa Lydia like Lydia Kiriago nere Tashley mali popote huko kina the likes of Meshak once na bakwandi asabari na bari once ba maite na bakwandi. Asante sana Mwanjito Mulgeria mambia bana igure ngato wasikobe mamba gaki na nyoro yaro bwanchani no any mabani anti by the way no chitatsuwa konya no twalist ngo chabali ba yirigeria osere national park yakorigeria likiara ni anti rigongwa Mwanjito Mulgeria ko igure nga find love nyoro bwanchana ya ndo sia sole onya tora nyoro bwanchani tago kwa moyo imambia bana ndiga ngote binga tago kwa moyo bado chinga kichiago nchoro kwana no munguro motebenga na inche nintagito Mwanchio yorende ezunyare togosika mutuke no Mwanchito Mulgeria ngo kiringambu ya mono wasangire na inchukuro ikiaga chagete na lero litsko lya tichi gatano tugwakira ngambu ya mono nchina Innocent nyango twabere tokorentera maya kumanyega tiari ala sigaseti na bono ngutaite gotebenga se kegocha tunyare togusanga mange ase omurobiri bw'ensoko bwakire una butamenche ndana ndemo na niko baganira ikinga kichingia na ndichi amasesenia.